noswaith da, chroeso I Haclediad. 66! Da ni wedi cyrraedd o rwt 66. Yndan, da ni yma ar ôl digwyddiad ffantastig yn hacio'r iaith, lle nathon ni weld yn gilydd o bosib am ond fel y pedwerydd tro yn y byd go iawn erioed. Actually, weird. Dwi Sioned yma hefo Bryn. Hello. A Iest. Hello, how? A da ni yma I drafod tech, nonsense, explain it like I'm 5 Bitcoin. Na, ni ddim, honestly. Am rhyw... Dwi eisiau deud awr, ond gallai hi fynd yn hir. Lads. Benefit o podcast there. Skip it until you like it. Skip it when it's hard. Ond, fel cychwyn pob episode call, beth sydd ar yr agenda? O'n i draw I Iest ddechrau, achos nathon ni misio'r audio ffantastig o Iest yn agor y diod yma, a mynd... O fe. Mi'n ein arall wedyn, sti. Yes! Dwi'n siŵr os dwi wedi cael hwn ar y sioe blaen. DOT, Malbec, Diversity of Terroir. O Mendoza, Argentina. Malbecs amdani. Argentinian Malbec. Mae'n label neis iawn hefyd. Drychwch, mae hwnna mor designy. Mae o'n edrych yn llythrenol, mae'n edrych fel HAL o 2001. Yndi, mae o. Mae hwnna fel Evil Robot Queen inside your brain. Mae hwnna'n neis. Hai fi ddeud, ar ôl hacio'r iaith 2018, mae genna I botel really neis o Argentinian Malbec yn y cwpwr. Achos ges I un gen y boys am aros drosodd. Actually, ges I ddwy gen y boys am aros drosodd. Dwi'n super lwcus. Right. Ond dwi, ond dim honna dwi'n yfed heno yma. Dwi yn yfed. Wante, mae Lidl, gan bod i'n thif gwyl dewi, wedi mynd bach yn nuts on the old Cymraeg in it. Dwi wedi prynu mat llawr sy'n deud croeso, a pan ti troi around mae'n deud hwyl fawr, just achos bod o'n fucking Cymraeg. Achos pam ddim. Achos pam ddim. Achos mae o just fel, o'n I fel, maen nhw gwerthu rhywbeth, efo sgwedi Cymraeg yn efo, $4.99. Oce, dwi ddim angen mat llawr. Ond, oce, wel mae rhaid I rwy'n prynu nhw I wneud point. O'n i mewn... o'n i'n clap am dod o blaen ar y ffordd I ymarfer ymarfer improv, a mae fi'n stopio McDonald's I bigo rhywbeth I fi fyny fita. Oedd I self-service nhw efo Cymraeg yn efo yn clap am. Dwi'n lyfio hynna. Ti'n mynd I llucho I fel stats nhw way off. It's like outliers. Yep. Mae Dylan gwerthu Glamorgan Brewing Co. Welsh Pale. Fyddi'n gwrando yma, barod? Okay. Mae Hoppy Nose, neu whatever, bys Jilly Goulden yn deud, you know? Mae'n iawn, mae'n blasu fel sŵd effect, ond ti'n mo. Alright. £1.25. Eich ddim cwyno. Welai mo hwnna nôl. Eich ddim cwyno. Bryn, mae'n ti'n edrych llawer mwy clasi. Wel, dwi ar yr staple, yr un arferol, yr Sipsmiths efo Fever Tree Tonic. Dwi ti dal heb yfed gin Corus yn ystod recordiad? Mae gen i botal o... Pollination, a hwnna wych. Hwnna di gin Corus. I bet bod o'n llawn o psychedelics fyd. Mae'n probably slipio shrooms o'r cymoedd na. I'm all for it. All for it. Haid I fi ddeud, mae gen I ffrind a mae hi yn advocatio lot o feipio gwair. A mae'n deud fel... Oedd hi'n deud, es i'r opera pwy noswaith, oedd o'n amazing, cos es i o feip fi efo fi. So a hi'n deud, dwi'n i Black Panther nos mori. Gan i fel, oh my god, wyt ti'n byw dy fywyd gore. Hi'n deud, mae pob beth just yn amazing. Ges i pen wythnos wytha contrast mawr. Ys i weld y ballet nos Sadwrn, a wedi o Black Panther pen o'n disil. Mae na fights yn Black Panther sy'n eitha balletic. Yn sicr. Dwi'n weld Dwi'n cedi... Sy'n i weld rhy bell. Bullshit.
Os dim yn galeri ag yn plantio, does am pwynt. Mi ddeith, yn ei amser, garantid. Ond, o'n i'n meddwl sy'n ni'n gwneud spoiler special ar ochr arall y jump. Ti'n mo? Ie, fel ddisgwyl tan yr dyn nesaf bod fydd ddod i cael ei ddangos yn pontio. 6 mis tan bod yn cyrraedd pontio. Ro heads up i ni, mae werth trafod. Mae o'n beautiful. Oh my god, ochr design. Jeebus. Yes then. Fydd ydi fel zomg. Mae o'n hyfryd. Bryn? Cytuno. Ti'n cytuno? Llwyr. Mae just O, fel... gys i Wonder Woman neithiwr, ond dwi'n gwylio eto, oedd ar special offer ar iTunes am $7.99. So... O, mae werth o! Pob gyn So, nes i fynd, ie, hanner pris. 4K, HDR. But Wonder Woman, nas i crio yn gwachio Wonder Woman, a oedd Black Panther yn ymylu ar y profiad yna, achos o'n i'n gwachio do, ac o'n i fel, mae hwn mor special, achos mae'r merched yn fo'n amazing, ond oedd o hefyd fel, mae o'n golygu i cymdeithas o bobl sy'n byth yn cael gweld eu hunan mewn safle fel na, o'n i'n meddwl, mae just, oh god, a hefyd, mae'r ffilm fucking awesome i watched fyd, ti'n mo? So, Just cyn i fynd i Ie. Oedd ein joc yn ei rili di mwynhau di ddod o'r ffilm yna. So gyd ti Andy Serkis ag Martin Freeman yna fo. A na lun o'r ddain nhw efo'i gilydd fel y cymeriadau nhw. A dweud played Gollum and Bilbo Baggins. They are the movie's Tolkien white guys. White guys. Ddarllen nes i gyfweliad efo Martin Freeman. A dwi ddim, sgan i'm lot i ddeith y boi anyway. Tymo, dwi'n siŵr bod o'n licio fi, whatever. Ond, o'n i darllen o, a dwi'n meddwl, dwi'n licio vibe y boi ma anyway, a ni darllen yr erthigol ma. O'n i fel, oedd o di sgwennu fel, yeah, I really had to speak with Black Panther's director, Ryan Coogler, because, you know, I'm only like one of the 2 white guys in there, and I didn't really want the white characters just to be like, you know, these pasty, sad white guys in the middle of this film full of really cool black people. So I wanted him to humanise my character. Ac o'n I just fel... It's not about you. It's not about Fucking hell, Martin Freeman, be fuck! And he just fel... Oh, okay. Anyway. Swn i'n lyfio just cael ymlaen i slagio bobl dwi'n rhaid wedi cwrdd off. Ond, nid yr internet yw hwn. O'n i'n meddwl lawr yn bain efo chdi'n ffilmio Sherlock pob munud. Oh, I bet bod o. Ochr arall y ffordd i gwaith ni. Just yn hongan rownd. Yn bod yn llwyd ac yn fel weird. Anyway, rhwngtho fo a Tom Hiddleston, I've been disillusioned boys bach. Mae gennym ni... Tech chat! What? Chat am tech! What? And then... Not tech ymlaen yn byd? Dwi ddim hyd yn oed yn jocian. Da ni'n recordio hwn ar noson oer ar flwyddyn. Dwi'n siŵr be mae'ch ffôns chi'n deud ar hyn o bryd. Mae fi'n deud bod i currently tu allan yn -4. Hang on, I check it. So dwi ar hyn o bryd yn podledu mewn dressing gown, 2 scarf, vest Cris T a Cris Chwys. A yr unig tech dwi isio ydy'r oil-filled radiator sy'n tu nôl fi yn cadw fan hun yn gynnes. Mae'n -3 efo ba. -2 yn Gynarfon os da chi gyfeiriad. Toasty Caernarfon. So, ti'n mo, tech rhwbio 2 bren at ei gilydd i greu tân ydy'r unig beth dwi'n chwilio am heno yma. Ond mae'n okay, cos mae Elon Musk yn rhoi internet i bawb yn y byd a mae yna 4G ar y lleiad. Hwrê! So, dyn ni'n mynd i siarad am... Mae problem o'r byd di datrys. Hwrê! Mae'n okay. So, guys, dwi eisiau gwneud combo o 4G ar y lleiad a thing newydd i Elon Musk. So, dwi'n mynd i roed 10 munud i'r sgwrs ma ar y timer. Yn mynd. Okay, talk to me, internet nerds. Wel, mae'r plan o reid, faint ydy, 4,500 o satellites bach rownd y ddaear, yn swnio fatha lot, ond dwi'n siŵr, os oes chdi'n dotio nhw allan, fatha ar grid, y seis y byd, mae o'n minuscule.
So Elon Musk ydi hwn. Ond, ie, y ffaith fod fi di'n gallu cael 4G yn fi bynnag yn unrhyw le yn y byd. Yn y byd. Pyn bach yn worrying ac yn pyn bach yn reassuring. Yn yr un pryd gan fod os ti'n stuck yn fel ti'n gwybod bod wedi ffonio rhywun, ond wedyn ti'n methu denig o'r wrth i'n byd, os na fod ti'n penderfynu rhaid do not disturb. Malu ffôn ti. Mae'r syniad ma'n gret, ond dwi'n ymwybodol, mae mobile phone technology yn Africa, Asia, de Asia stuff, yn trawsnewid pentrefi, mae'n amazing. Ond mae actually cael y dyfeisiadau yma i ddwylo bobl yn massive issue, dydy? Ti'n mo? Wel, jyst edrych fyny sydyn, mae'r rhwydwaith GPS efo 33 o satellites. Na i gyd! Flip! Ond eto, mae nhw'n dyddio diolch yn rili mynd i fod yn gweithio yn un fath math o data ac faint o data sy'n cael ei ddweud nôl ymlaen yna ni. Yn union. So mae'n rhaid rhywfaint o syniad o faint i maint y gwaith sy'n cael ei wneud i roed y rhwydwaith yma allan. Be sydd yna fo i Elon Musk? Ydyn ni'n edrych ar Skynet situation fan hyn? Mae hynna gwestiwn da i ofyn. Ydy hwn ni'n mynd i ddod yn rhywbeth rhad i redag, dydy mynd i ddod yn rhad i gallu cadw fyny yn yr awyr. Ydy pobl yn mynd i gorau gwario arian i cael at y rhydwaith? Mwy na thebyg ddim. Sut wyt ti'n trwsio stwff? Sut wyt ti'n fixio hwn? Dwi wedi gweld Gravity, right? Os ys na stuff ma'n hedfan rownd y lle, ti'n ffoct? Plus, mae yna hefyd cwestiwn yn efo faint o stwff sex yn mynd o gwmpas y byd. Mae yna gwasanaethau ar gorau cael ei sefydlu i cadw golwg ar y shit sydd yn mynd o gwmpas y byd. Ac yn defnyddio lasers i seithio fel awr. Bryn, wyt ti di ystyried tri am y job ma? Cos mae hwnna'n swnio'n fel rwyth o hwyl. Da'n chwarae games yn yr 80s yn targeted. Be di job ti? Dwi'n iwsio space lasers i seithi spaceships. Ydy Sputnik dal yna? Dwi'n meddwl na, dwi'n meddwl hwnna llosgi fyny. Siam. Hefyd o Sputnik dwi'n meddwl cwaith mor bell allan am lot o'r stwff yma. Ti'n cael extra points os ti'n seithi Tesla Roadster i lawr. Ydy hwnna dal na? Mae'n ar i ffordd i Mars. Oh, for God's sake. Mae hwnna just yn sbwriel gofod. Because I can, Lle mae'r boi ma di wneud i bres eto? PayPal, ia. A dim fod o'n rhywun arall hwnna. Ia, fod un o'r pobl oedd sy'n PayPal. Ond yr argraff dwi'n gael gan Elon Musk bob tro, mae o'n neud rhywbeth, rhyddhau rhywbeth, tweetio rhywbeth, mae genuinely yn wahanol iawn i bobl eraill y byd sydd jyst allan yna i neud pres. Dwi'n cael yr argraff fod o really eisiau neud rhywbeth am fod mae pobl mor slo yn neud stwff, a mae o jyst eisiau stwffio hyn, mae'n jyst neud o am fod mae bob dim yn rhy slo i fi, dwi jyst eisiau fod yna a wedi cael ei orffan. A dyna beth oedd lot fawr dweud efo'r stwff SpaceX ydy mynd wedi gorfodi i'r diwydiant rhoi pethau yn y gofod i addasu a gwella sy'n nhw'n gweithio. O'na stori, dwi'n gwybod bod o'n wir neu ddim, bod nhw wedi angen rhyw falf ar gyfer symud y ffiwl ar gyfer y roced. Ond un cwmni oedd wedi efo'r gallu i wneud o, ac oedd hwnna'n cost rhywbeth atho rhyw 100,000 o ddoleri. So Musk yn dweud, dwi'n meddwl swnio nawr, mae'n swnio rhydd i fi. Mae nhw'n mynd i ffwrdd, rhaid team engineers at ei gilydd, a dweud, rhaid, dwi eisiau falf tebyg i hwn, a mae'n adeiladu fo llai na 1,000 o ddoleri. So dweud,
A dyma'r diwydiant wedyn yn dweud, shit, fydda ni... O na, da ni di cael yn ffindio allan. A mae'n dod bach yn gystadleuaeth mewn i'r farchnad sydd fel wedyn bod yr cost o roed stwff fyny yn y gofod yn mynd i fod y llai, a mae'r sydd wedyn bod ni'n gallu wedyn cael pethau mwy aml i fyny i'r llead, i'r ISS a falle. So mae'n chance bod ni'n gallu cael off ydy ar. So ar gyfer y 4G streaming ma o'r llead, beth yw'r deal fanna? O beth dwi'n ddallt, maen nhw sôn bod na blaniau i gyrru pobl yn ôl i'r llead. So'r syniad ydy, maen nhw yn roed stwff 4G ar y llead mwyn helpu unrhyw fath o bobl sy'n mynd yn ôl i'r llead yn y dyfodol i yrru Ydw i'n dychmygu bod na'r bobl yna ar hyn o bryd yn rhoi tŵr yna, neu satellite thing ydy hwn? Rhywbeth ar gyfer Sam Rockwell tra mae o'n bord erbyn i yna. So, What a film. Maen nhw efo technoleg maen nhw'n gyrru allan yna a dy fydd hwnna wedyn yn cysylltu nôl. So fydd am satellite fel unit bach yn glanio neu beth o beth. A wedyn cart o'r infrastructure really wedyn i helpu unrhyw daith yna yn y dyfodol, so bod rhywfaint o'r stwff maen nhw angen yna barod iddyn nhw pan maen nhw'n cyrraedd. Cool. See, mae'r syniad o'r teithio'r gofod, bod ar y lleuad, coloneiddio y blaned fawrth, mae gyd yn swnio'n fel sci-fi Cymru, kind of dyfodol. Mae hyn yn amazing. Ond eto, mae'n rhan arall fi fel, I don't know, cos like, ti'n cwestiynu pob peth mewn atmosffer fel rwan, fel beth ydy'r beth ydy'r end game o pethau fel hyn, beth ydy'r point? Dim beth ydy'r point, ti'n ma? Mae pawb just eisiau cael y cysylltiad na yndi. Y pwynt ydy fod dwi'n meddwl mae pobl yn dibynnu ar y we a falle pyn bach maen nhw'n dibynnu fatha dŵr yn dod allan o tap erbyn hyn a trydan pan nhw'n switch ymlaen. Ac dyna ydy'r gol o enwedig efo 5G pan mae hwnnw'n dod allan. A mae wedi bod yn testio llwyth o hwnnw ar Mobile World Congress thingy yn Barcelona. So, be di hwnna, just cyflymach eto? Hwnna di'r endgame i fod. Unwaith maen nhw'n cyrraedd 5G, maen nhw'n gallu adeilad, maen nhw'n hytrach na fod nhw'n gorau ail strwythuro bob tro efo 3G ac newid o wedyn i 4G ac neu peth efo LT na byrin cynt, dwi'n cofio be oedd o 2G. TPRS. HSDPA. Oherwydd y ffordd maen nhw'n strwythuro 5G, fydd di'n gallu cyflymu ar ben hwnna, a fydd ddim yn gorfod tynnu'r hen stwff lawr a reid stwff newydd i fyny, just addasu hynna sydd yna ar y funud. Ac yn barod y test maen nhw wedi bod yn neud, ac test byd gywir, gigabit oedd o, lle oedd o 1,000 megabytes download. Gigabit. Gigabit Ethernet. Gigabit Ethernet sgynna ni ar y funud, a fydd hwnna'n gigabit wireless. Tybod, 5G, dyna maen nhw'n di bod yn testio. O, dim ond rwan mae 4G yn cyrraedd pentre ni, anyway. Ond, pa'n ydych chi'n gallu cael signal ar y lleuad? O, mae'n ffain. Lle dwi'n mynd i endio fyny. O ran Elon Musk a'i satellites o'i gyd, ydy hwn yn cause for concern gallai fod yn monopoly ar... Sicr sy'n gallu bod yn monopoly, ond fel yesterday i weld yn trio wneud y pethau iawn, mae'n trio fatha dweud sy'n fy'n wneud y byd o well. Puerto Rico, lle mae'n trio cael nhw yn 100% sustainable efo solar panels o falle ers be oedd y hurricane? Dwi'n mynd gofio beth o'r hurricane. Mae'n gweld i gyfle wedyn yn dydy mae'n mynd, mae lle mae wiped out. Wel, nath pobl dechrau tweetio fo, oherwydd oedd Trump yn mynd yn byd. A ddim yn gyrru yn byd allan yn ei helpu. Nath pobl jyst dechrau tweetio at Elon Musk yn dweud, yeah, let's do this. A so mae di mynd yna, a mae pethau yn dechrau mynd. Sorry. Mae'r gerddoriaeth... Mae lot llai stressful na'r Wonder Woman theme.
A oedden ni'n gorffen ar rhywbeth really nice. So, Elon Musk, dim international fel evil guy. Ond chi di gweld Quantum of Solace? Wel, hefyd yn ymwneud Ti'n yn mo? ysgrifio fo fel yr real world Tony Stark. So, sy'n gallu bod rhywbeth yma helpu fa adeiladu Ultron, so... O, mae hwnna'n cool. Reit, dwi'n mynd i ddewis random tune ar gyfer yr un nesa. A meidli, ie, dwi'n gwybod na dim Stark ddar ei creu Ultron. Dwi'n just reference ar MCU dwi, so get off my back. Yeah. Get off my back. Whoa. Yeah. Get off my back. Heads up yn podcast newydd at Meidli, ffrind i'r sioe. Grim and Gritty. Movie committee. Teeny Tiny Kitty Committee. Mae'n classic. Fo a Paul G. Cornish yn rwdlan ymlaen. Maen nhw ar y SoundCloud ar hyn o bryd. Checiwch nhw allan. Dwi ddim yn Gymraeg eto, ond os da chi eisiau fi wneud fel East Dateline neu rhywbeth, cos mae hynna wastad yn gweithio ar podcasts. Hey! Moving on! Yes, dwi wedi cael cwpl o... ers ei cyflwyniad ffantastig ti yn Haclediad 2018 am sut i gwneud eich podcasts a balli. Fi wedi cael bobl yn gofyn i fi am definitive list o fel be ti angen. Ond wyt ti wedi rhoi heads up i ni am Anchor sydd wedi app sydd wedi cael traws newidiad. Do, mae Anchor yn app o'n i'n just chwarae gwmpas efo am y blwyddyn dwytha, a just cyn iddyn nhw gyhoeddi hyn, o'n i delete fo off y ffôn am fod o'n i'n defnyddio fo, oherwydd na syniad oedd gynnu nhw. Mae pyn bach o dda touch fatha SoundCloud. Lle, wel, cross rhwng SoundCloud a Instagram Stories neu Snapchat, neu be bynnag. Lle syniad oedd oeddech chdi yn recordio snippets bach o audio, a wedyn oedd o'n cael ei safio, a wedyn oedd hwnna'n cael ei adio i dy podlediad dyddiol di neu wythnosol neu be bynnag oeddech chdi'n cyhoeddi. Ac oeddech chdi jyst wneud o'i gyd o dy ffôn. Ac oeddech chdi'n gallu adio, oedd pobl yn gallu gyrru negeseuon i chdi, audio links, wel, jyst gyrru audio i chdi, ac oedd hwnna'n gallu cael ei adio i'r sioe a falle, a cerddoriaeth o Apple Music neu beth yna'r un arall, Spotify. Ond rwan maen nhw wedi troi rownd a wedi penderfynu fod yn podcast hosting and recording solution for everyone. Ond dydy o ddim yn gweithio'n union fel os ti eisiau fod bawb, fatha tri yn ni, os ni'n dal yn gorau recordio fel ydyn ni, ac wedyn yn gorau cael ei editio, a wedyn, ond fysa fo'n gweithio fatha. Bysa hwnna'n amazing. Tas o ti'n gallu cael smush up o fel sut dyn ni'n recordio hwn mewn app, bysa hwnna'n Ond dyna di'r un genius. arall na ddim Podbean, beth yr un arall o'n i di dweud. Ti di gyrru rhestr really dda i fi. Rhywbeth, cast, dwi'n meddwl o ddo. Lle hwnna di'r un lle ti'n recordio, a pawb yn recordio yn y browser, mae gyd yna, a ti'n gallu just editio fo'n hwnna, hostio fo'n fyna, a wedyn cyhoeddi fo'n fyna, a mae bob dim yn byw o fewn y web browser yna. Wrth gwrs mae hwnna'n costio yn misol, a mae beth enw'r un yma da ni'n siarad am rwan? Anchor. Mae nhw wedi deud fod o am ddim am rwan, and wrth gwrs fydd na rhywbryd pan fydd nhw'n gweithio allan ffaint fydd yn gostio. Ond ar y funud, da chi'n gallu, os ti'n siarad recordio podcast efo rwy'n wrth ymyl chi, recordio fo off the phone, a just uchlwytho fo yn syth o hwnnw, neu ti'n gallu uchlwytho audio files i fyny off dy gyfrifiadur i fyny iddo fo, ac adio stwff iddo fo os ti isio. Ac mae'n gweithio yn dim hassle o gwbl, apparently, meddyn nhw, efo yr holl pethau, tybod, fatha Google Podcasts a iTunes a... So ti yn... So di hwn yn... Cos ys ti hwnna yn smysio fe'n i iTunes, mae hwnna'n real big step. Yndi, am fod di pobl ddim yn sylweddoli fod ti'n gorfod cofrestru efo iTunes, os di nhw'n tynnu'r step yna allan. Wel, diolch hynna anodd gofrestru o iTunes o stwff, ond mae pobl ddim yn gwybod fod o'n un o'r directories mwyaf sy allan yna ar gyfer podcast oherwydd nath nhw'n just reid o'i fewn yn iTunes blynyddoedd maith yn ôl,
So mae pawb yn defnyddio hwnna fatha i directory nhw mewn ffordd. Yndi, cos mae'r apps, ti'n ma, mae gennau fel crappy apps bach, ond maen nhw'n gweithio i fi. A maen nhw just yn dweud, oh, do you want to just search manually, or do you just want to search iTunes? So yr iTunes podcast section. Ga just nodyn allan ni, pawb sy'n gwrando allan ar hwn, am fod dwi'n gweld y breakdown o pobl sy'n gwrando, ac mae rhan fwy o bobl yn dal yn gwrando yn defnyddio yr Apple Podcast app, a nes i jecio fo diwrnod y blaen, ac dydy Apple Podcast app ddim yn gweld y chapter markers. So os da chi eisiau skipio y darna da chi'n licio, mae da chi'n dal sgrybio yn lle just neidio i'r section nesa. So mae'n apps gwell allan yna. Ie, mae gennau real issues efo'r Apple Podcast app. Dwi wedi trio fo couple o weithio wan, achos mae'n syncio, neith o syncio fo fel machine fi'n gwaith, machine fi adre a ffôn fi, a dwi'n licio hynna bod fi'n gallu just creu'r playlists ma. Ond mae'r playlists yn gweithio ar desktop, dwi'n ffain. Allai ddim, falle na just fi sydd ddim wedi, dio ddim yn intuitive i fi, allai ddim creu playlists iawn ar yr Apple Podcast app. Mae just, maen nhw'n llanast, maen nhw'n... Allai ddim just dragio. In rubbish, ond mae'n gweithio i fi o'r enw RSS Radio. Okay. Mae'n adverts bob man anna fo. Mae unrhyw un sy'n dilyn fi ar Instagram stories probably'n gweld screen grabs anna fo o hyd. Ond mae'n lyflu. Mae'r settings ar y diawl anna fo. Ti'n gallu fel setio fel auto-clean archive, downloads, lle di setio fo i fel, bod tro mae'n downloadio un, like, adio'r un diweddara i automatic playlist, neu ti just yn gallu fel chop and change o playlists, chos dwi'n weithio fyddai'n crazy am rhaglen, a wedyn ar ôl cwbl o wisnosau fyddai just fel, na, dim yn edrych hwn rhagor, paid update fo fi yn i playlist fi automatically, na i ddewis. Mae'n lyflu. A does na ddim, dwi ddim yn gweld, achos a Prydeinig ydi ond, dwi ddim yn gweld opsiwn i fel prynu, fel premium version am byd o'n fo. Mae just yn cael ei redeg ar hysbysebion, so dwi'n credu na just, diolch yn cwmni mawr na ddim byd fel na, mae just yn rwy'n sydd i adeiladu fo. Mae gen nhw ddau app ar App Store, does, un efo advertising. Wel, dyn nhw ddim fel potasen nhw'n trio gwerthu fel fi i updateio neu byd, achos dwi'n cofio fel loads o'r lleill, fel podcast addict oedd y llall ar ei riwsio. Ond mae hwn rwan yn troi fewn i podcast am podcasts. A dwi'n credu bod hynna bach yn weird, ond os da chi eisiau podcast am podcasts, na i gychwyn yn ar Anchor. Dwi'n rili eisiau gychwyn yn mynd i cael podcasts amdan podcasts. Paid. O'n i'n gwrando ar un Podception. O'n i'n gwrando ar un... Mae'n un really funny gan y boedd yn arfer wneud Nerdist. Dwi ddim yn cofio. Matt Myra, un o'n nhw. Like James Bonding. Lle mae'n just mynd rownd. Matt Myra. Na ti. Matthew Gorley, dwi'n meddwl. Na ti. Maen nhw'n... Yeah. It's Matt and Matt. Ydy'r unig ffordd dwi'n abod nhw. A dwi ddim wedi gwrando ar y Nerdist er bod o'n fel, podcast legendary. Ie, mae hwnna'n newid wan hefyd. So mae Chris Hardwick yn symud mae wedi gwerthu The Nerdist wan i legendary. Mae'r networks podcasts America ma yn ridic. Ond oedden nhw, efo rhyw podcast arall yna, oedden nhw fod yn siarad amdan... From Russia with Love. A nath o just troi fewn i fel nhw'n siarad amdan sut wyt ti'n neud bywoliaeth fel podcaster yn LA. Ac o'n i fel, mae hwn yn really ddiddorol. Ac o'n i fel, fi'n eitha hyderus bod James Bond nerds oedd yn gwrando yn fel mynd, okay, mae hwn just yn shit. Hwn. So, gobeithio bod chi'n teimlo fel na amdan podlediad ni. Mae gen ni 3 munud ar ôl ar hwn, guys, os da chi eisiau neud o fewn. Oherwydd gysdi'r e-bost na'n gofyn amdan be nath ni siarad amdan yn Hacio'r Iaith. Shout out i Dylan Jenkins. Dwi'n mynd i reid tudalen i fyny ar gwefan ni a fyny ar hacioeth.com amdan be da ni'n defnyddio a be sydd allan yna a be ti'n gorau gael ei wneud a links i gwefan sy'n gwybod lot mwy amdan hyn na fi. Fi'n really gwerthfawrogi hynna. So wedyn, gynnu ni just pointio bobl i fyna wedyn. Peth i cofio hefyd ydy mae defnyddio'r gwasanaethau am ddim i ddechrau fo ydy'r ffordd gorau neu yn ytrach na mynd i ffwrdd a gwario canodd o bunod ar prynu gear. Ond fod mae Anchor mae'n wir yn edrych fatha rhywbeth os ti eisiau chwarae gwmpas efo fo just dechrau'n off just fatha just i mwydro fo mae'n edrych fatha rhywbeth really hawdd i gael i fewn i fo mae'r app yn edrych yn hawdd iawn i chwarae fo. Fyswn i'n lyfio ti'n bod fel y thing ma fel mae pawb dweud, mae yna wastad nofel ym hawb. Dwi'n eitha hyderus bod yna podcast ym hawb. Oes.
i fod allan yna. Os ti'n cael A chdi dwi a really criw o dy ffrindiau, siarad be bynnag, no ni de. Oh my god, Ei, Sionet. mae podpeth di wneud bywoliaeth o siarad shit. Oh my god, Sionet. Ti dal heb di wneud y podlediad amdan ffeministiaeth. Na, dwi wedi bod yn siarad hefo, basically, hero fi, Sarah Hughes, sydd yn amazing, a amdan, dylen ni wneud o, rei. Come on, dylen ni wneud y podcast ma amdan fel hanes menywod Cymru, a siarad amdano fo, a profiadau, ond dio ddim wedi dod, mae just yn, mae'n really anodd i ffigur allan sut i wneud o, like, a be ti isio deud. Dwi hefyd yn teimlo, mae'r rhan yn y fi, just yn teimlo, bys ni'n lyfio wneud just fel siarad mewn i mic, ond pwy yn y byd bys just yn gwrando ar, ond hei, bobl yn gwrando ar hwn weithiau? You know what I mean? O, dyna di beth, de. Sian, mae pobl yn downloadio ni'n siarad shit am Byswn nhw- bron i 2 awr. Byswn nhw totally yn gwrando ar ysgol haig. So, Okay. Sense. mwy o sens na ni wan. Okay, fair enough. A hefyd, dwi eisiau pwyntio allan, dwi'n credu bod y benod yma yn mynd i fod yn eitha sobor o'n ochr i, achos mae'r 2 benod diwetha, hyd yn oed yr un yn Hacio'r Iaith, o'n i'n unau'n hungover neu yn yfed yn ystod rhan fwy ar recordio hwnna. Dwi wedi bod yn yfed, mae pawb wedi bod yn cael fel Ionawr Sich's job, a dwi wedi bod yn cael fel eitha sessions yn ddiweddar, a dwi ddim yn licio fo. Wel, deud... Na fo, siarad shit, stopio. Mae pob yn neud mis Ionawr Sych, so mae bob dim wedi cael ei siamio fyny dros mis Ionawr. A ti fel, so, yfad y mwy gyson yn trwy'r flwyddyn. Ie. Dyna di motto fi. Right. Yr alarm oedd hwnna, dim just like bullshit alarm fi'n deud Sioned cael geg. So, Dwi'n mor da ni fath o'r wedi... bullshit alarm yn y fi, chos... Big fucking bullshit yn yma. Ei, na, ti'n neud improv, mae fel... Ond neud rhan o'r fel yr holl gallu o neud improv ydi... Mali cachu! So, da ni'n mynd i... neidio mlaen, so da ni wedi wneud Elon Musk yn cymryd dros y byd. Wearable, very wearable tech. Intel made smart glasses that look normal. Mae'n edrych fatha spectacles chdi, actually, Bryn. Ma'n nhw bdi. Actually, dyna beth i hein. Nath Intel gyrru nhw i fi, ma'n nhw'n really nice. Na. Oh my god, y mwyaf dwi'n edrych ar y lluniau. Mae smart glasses Intel yn edrych fel spectacles Bryn. Wel, ia, peth di, mae'n mwy fatha bod spectacles fi'n edrych yn eitha generic, so... Neu classic. Classic. You say potato. I say shitato. Ma'n nhw actually edrych yn really cool. Ma'n nhw'n edrych yn lot mwy fel spectacles ar normal i gymharu ar stwff fatha Google Glass. Ond da ni chydig o flynyddoedd ymlaen ers hynny wan, dydyn. Dwi'n bod, ti dweud na 2014 eich a... Rhywbeth o, ia. Ydw i'n iawn i ddeall bod rhain yn beamio pethau syth mewn i dy lygid, di? Ne. So, mae'na projector bach, laser bach yn y braich y spectol sy'n beamio stwff yn syth mewn i dy lygad di. Mae o'n Intel dweud bod yn saff, mae o'n laser igon dibwar i wneud o'n saff. Dwi'n gwybod bob penod da ni'n neud yn ddiweddar, dwi'n mynd #Black Mirror, right? Rhwng Elon Musk a'i space satellites, a hwn yn beamio stuff directly mewn i'n dweud. O ie, peth diddorol ydy, maen nhw'n edrych fatha spectacles arferol. Dos am cameras a ballan yn nhw, dos a ddim microphones a ballan yn nhw. Maen nhw wedi cael dylunio just i fod yn rhywbeth edrych yn reit arferol. Mae rhaid mesur y focal depth, dwi'n sgrifio fo, o person cyn i nhw cael y dyfais, so mae'n rhaid i mesur gwneud y gosod ar y spectol a wedyn ti'n cael gwisgo fo. Ond be o'n nhw'n deud ydy, mae nhw'n profi'r concept ma nhw, dangos bod nhw'n gallu adeiladu wearables hynna bach,
a wedyn tre agor allan wedyn i bobl cael dod i nabod sut o'n i'n gweithio allan sut maen nhw'n mynd i adeiladu rhywbeth ar gyfer o. Dwi'n edrych trwy'r erthygl ar The Verge, a mae'r cwpl o pethau di neidio allan. So, person oedd yn trio hwn, wedyn mae'n mynd, so ti'n gallu fel, ti'n flicio dy lygyd lawr i wneud iddo fo ymddangos, so bod ti'n gallu darllen o. So, the other person would have to be paying fairly close attention to have any idea whether I was looking at the display or not. In fact, beyond a faint red shimmer on the lens itself at very specific angles, nobody could even tell there was display at all. When you look at your phone or even your smartwatch in a conversation, it's a clear social indicator that your mind is somewhere else. What will that conversation be like if the person you're speaking to has no way of knowing that you're checking your latest Instagram comment? A wedyn maen nhw'n mynd mlaen i fynd, gallu ti fod yn siarad fo rhywun, ond gallu ti actually fod just yn like, chwarae games neu whatever. A dwi fel, ma hwnna'n fucking rude! Ie, sicr. A hynny di peth oedd nhw'n dweud ydy, tre gweithio allan be fysa drwy misio pobl adeiladu bob matha o notifications yn y dangos yna fo. Y ffordd mae Intel yn gweld o, mae fatha developer preview type things ydy hein, just i ddangos proof of concept, ond nhw'n dechrau just nhw fod fwy handi yn y byd. So os ti yn isio ffindio dy ffordd i ryw amgueddfa, ti'n cael saeth bach sydd just yn gwylod, the vision yn deud chdi'r dde rwan sydd ymlaen. Stwff fel na, ddim byd sydd yn mynd i tynnu chdi allan o'r byd gywir. Dyna oedd y pwyslais mawr oedd Intel yn neud arno fo. Ac hefyd, oherwydd y ffordd maen nhw wedi adeiladu fo ar y funud, oherwydd na 400 wrth 100 a hanner rhywbeth pixel ydi o, a dwi'n meddwl fod o just coch, illa dwi'n meddwl, just un lliw di o, dwi'n meddwl, fod mae'r be ti'n mynd i allu reid yna fo yn eitha bach o ran, ti'n mynd i weld lluniau Instagram, pobl yn popio fyny yn gongol dylygad, di'n byd fel la. Ond wrth gwrs mae hwn yn prototype 1, so pwy sydd i ddeud fydd na full colour lasers yn bounce off y spectals i fewn i dylygad di'n dyfodol. Yn y gofod. Be oedd yn dweud hefyd oedd yn weddol diddorol oedd yr syniad bod hyn o dos drwy ti'n efo, fatha fi, dwi'n gorau gwisgo spectol i weld yn iawn. Fe wnaethon nhw bawnsio rhywbeth i fewn i'r llygad sydd yn edrych yn hollol glir yn y llygad heb bod ti'n goffo cael fel prescription a pethau iddo fo. So, mae'n technolog diddorol, mae'n sicr yn dangos yr profio'r concept, ac mae'n sicr mynd i ddangos eich lle mae technolog yma mynd i... A mae'n glir bod ni'n dysgu lot gan stwff fel Google Glass, bod ni'n dysgu lot gan stwff fel Microsoft HoloLens a falle, a bod ni'n datblygu technolog. A sydd yn... Mae hwn yn ipyn o gamp. Mae nhw wedi adeiladu rhywbeth hynod o wych mewn i rhywbeth sydd ydych chi'n dychmygu spectol, braich spectol sy'n edrych na spectol arferol. Diolch yn pwyso llawar ac mae'n eistedd yna ac yn dangos rhywbeth yn llygad y person sy'n gwisgo fo. Mae'n anhygol o gamp o be mae nhw wedi gallu creu. Ond mae'r just y syniad yma wedyn bod ni wedyn yn... So fel chi'n dweud, ti'n edrych ar dy ffôn i mwy, ti'n edrych ar dy watch i mwy, ti'n edrych ar... So, ti'n edrych fatha bod ti'n talu sy'n lôn nhw ti ddim rili. Ond mae nhw wedi gwneud adeiladu nhw, so ti'n gorfod edrych i'r man pwrpasol iddo fo ddangos, neu di'r laser ddim yn trigro na di. Ti'n gorfod edrych i lawr ag i'r ochr, neu dydy'r laser ddim yn gweithio o gwbl. Fatha unwaith ti'n edrych ymlaen neu o gwmpas rhywle arall, mae'n stopio taflu'r lluniau neu be bynnag i fewn i'r llygad. A mwyaf ti'n edrych yna fo, ti'n dweud maen nhw fel y cwestiwn yma mae bobl wedi bod yn gofyn ydy sut ydych chi'n credu fyddwch chi'n gallu neud hwn lwyddo pan dydy hyd yn oed Google ddim wedi gallu neud o. Ac oedden nhw'n dweud, just gnewch y problem yn llai. Fel y ti'n dweud, Iest. O'na microffon, o'na gamera, a bob dim, ti'n bod. So, oedd Google di mynd, di trio neu gormod yr un pryd, doedd. Pa bod y technoleg ddim o reidrwydd
yna i nhw gallu adeiladu fo'n iawn. A hefyd, mae Intel yn gwmni sydd yn adeiladu y stwff yma. Hwn di pwrpas Intel. Lle mae Google yn engineers sy'n gweithio ar... Wna, maen nhw'n wedyn dweud, mae gen i tîm bach, a dyn ni'n cael cwmni allanol wedyn i adeiladu fo. So, yn ytrach na bod gen ti oedd rhyw tîm bach o arbenigwyr chips yn gweithio'n Intel yn adeiladu fo. Maen nhw'n gwybod sy'n mae'r cledwyd yn gweithio gallu adeiladu a dylunio'r chips mae'n weithio mewn ffordd call. Dwi'n meddwl bod Intel wedi bod yn gweithio ar hwn ers hir iawn hefyd, oherwydd fod nhw'n sylweddoli fod nhw wedi methu allan ar busnes mobile phone. Nath nhw methu allan yn gyfan gwbl ar hynna. A ddim yn sylwi, Jesus, mae hwn yn dod. A so maen nhw wedi neidio i fewn i hwn yn rili gwthio, oherwydd maen nhw'n meddwl, hwn fydd y dyfodol ar ôl y ffôn, fod pobl yn gwisgo spectols i weld y pethau nesaf. So dyn nhw'n mysio methu allan ar hynna. Na. Rwy'n tebyg i be nath Google ar ôl i Apple yda'r iPhone allan. So oedden nhw'n datblygu 2 fersiwn o'r Android i ddechrau. Gen rhywun efo bytyma na fo, un heb bytyma. Munud oedd yr iPhone allan, na nhw'n dumpio ar unrhyw bytyma a just gwneud ar ei canolbwyntio efo'r touchscreens. Lle ddar i'n BlackBerry, just dweud, na, bytyma'n gret. So just kind of pawb yn lyfio tapio. BlackBerry. Anyway, gen ni munud ar ôl ar hwn, a dwi ddim eisiau gwneud fe yn iddo fo gormod. Ond, sôn am Hans, oedden ni yn y Haclediad byw, yn Hacer Iaith, a mae yna fideo newydd fynd fyny yn efo amdan photography Pixel 2. A bod o'n edrych yn stunning, a dwi heb gael chance i edrych drwy ddefo yr holl waith maen nhw wedi gwneud arno fo. Ond jyst meddwl am Google. So mae rhai bod Google mynd lawr y route na o fel SLR, quality stuff. Wel, ydy'r peth, ti'n edrych ar hysbysebion yr iPhone X, ti'n edrych ar hysbysebion bron bob un ffôn sydd oedd allan wan, maen nhw'n pwysleisio'r ffaith maen nhw'n gwych yn tynnu lluniau, tynnu lluniau mewn golau isal, chys hwnna wan ydy'r prif ffôn rhan fwy o bobl pan maen nhw'n teithio. Dyn nhw'n mynd â digital camera wan, maen nhw'n mynd â'i ffôns efo nhw. Es i a camera ar holiday, ac oedd o'n rili ddiddorol, achos dwi wedi gallu merge yn y gyd fewn i un album ar Google Photos fi. A mae yna lot o fel cymariaethau o lluniau dwi wedi just snapio ar y ffôn a dwi'n mynd, actually, dwi eisiau llun gwella hwn. Mae'r... Be sy'n... timer di mynd, ond mae hwn rili berthnasol. Be sy'n ddiddorol ydy, ti'n amlwg yn gweld bod y processing power gymaint well ar y ffôn, ond bod y lens, achos mae'r camera sgennau just yn point and click Lumix Panasonic o... Dwi ddim yn jocia'n 10 mlynedd yn ôl, a mae'n rili dda. Mae'n rubbish yn low light, ond mae'n rili dda. So mae'r prosesu gymaint yn well ar yr iPhone, a wedyn pan mae gen ti lluniau a'r lens hyfryd mae, a'r golau mae gyd yn dod fewn yn ystod y dydd, mae'r Lumix dal yn curo o 10 mlynedd yn ôl. So, mae gyd yn ei gweidir ar lenses, dydy. Mae'n fascinating. Mae'n fyd dwi ddim yn gwybod lot amdan. Ond dwi'n lyfio, achos mae'na rhan yn fi wastad yn meddwl, sy'n lyfio prynu just SLR ail law a just dechrau tynnu lluniau. Ond dwi'n gwybod sy'n ni beth yn sticio hefo fo, achos bod o just... Unai ti'n gallu gweld llun da, neu ti ddim. A dwi'n cedyn just snapio lluniau o'r plant ydy fel... Dwi dal yn meddwl fod os ti efo cheap DSLR, dwi wedi gael un am, dwi'n siŵr wedi gael un am 50 quid wan, y version gan fi yr 400D Canon, neu 350 hyd yn oed, mor hen a hynna, ac just sticio yr 1.8 50mm arno fo. Mae'r lluniau ti'n cael yn anhygol, just oherwydd y depth of field yna ti'n cael bokeh effect. Ie, mae'n anhygol. Am fod mae'n tynnu sylw at be ti'n dynnu llun o enwedig dy blant, ac dwi mae'n tynnu fo allan digon aml i ddefnyddio fo gymaint o hynna, ond mae gynnon yr iPhones a'r Android phones dal dipyn o ffordd i fynd i, mae gynnon nhw'r portrait mode thing na, ond di'n dal yn cweit. Ond ydyn y meddalwedd, mae hwnna ydy. Lle mae, os ti efo'r SLR efo'r lens cywir arno fo, ti'n mwyn actually
cael ei ddal yn y... Ond hyn sy'n gwylltio fi yn fy ngwaith dydd i dydd, de, mae, oherwydd fod yr iPhone wedi bod yn gallu gwneud hynna ystipyn o'n y portrait mode yma, efo'r dau lens, lle mae'n captureo'r depth data. So ti'n gallu gweld o mae o fatha llun du a gwyn sy'n mynd o du ydy'r pethau pellau ffwr a gwyn ydy'r pethau mwyaf agos at y camera. So wedyn mae'n gallu chwarae gwmpas efo pa beth i ffocysio ar. Pam o fewn dyddiau yma, os da ni'n gwario 10,000 o bunna ar gamera yn gwaith, pam dos am 2 lens arno fo i adael ni dewis y focal distance dyddiau yma, am fod pam da ni'n ffilmio de yn y loli, mae hynna un o'r poen yn dyn mwyaf yn y byd. A dwi just yn astounded fod y cwmni a camera yma yn mynd the cameraman knows what he wants. Wel na, dim most yna boi yn After Effects wedyn yn mynd i fewn iddo fo ffocin malu cechu. Dwi wirioneddol yn gweld hynna, achos dwi'n mynd gwybod be o'n i'n gwachod. Fel, da ni'n gweithio yn cwmni teledu, ond dwi ddim yn ffilmio stuff neu stuff ar-lein ydw i. A mae'r equipment gen ni, mae'n industry standard, quotes, industry standard. A mae pob peth yn fel massive, lenses huge ma. A ti'n edrych yn efo, a mae'r stwff, unwaith eto, hanshbom arall, sy'n cael ei seithi just yn y beautiful cameras ysgafn, lyflu ma, sy'n just yn pwyso ddim byd. Just mor hyfryd. Mae just yn beautiful i ti edrych arno. So dwi ddim yn deall, ac o'n i'n gwachod Casualty pwy'n oswaith. Ac o ti'n gallu deud, dwi'n gwybod, Bryn, gwranda, dwi'n gwybod hyn yn boring camera teledu talk. Comentio ar Casualty. Casualty. O'n i ddim yn gwachod Casualty, o'n i actually mewn prodas, ac oedd ymlaen yn y bar. So o'n i just fel, o'n i just yna. O'n i just fel, a oedd just mae'n ar wal. Prodas lyflu gyda llaw. Prodas lyflu. Os i'n dweud. Ond, o'n i'n gallu gweld yn Casualty, a ni yna fel loads o bobl teledu. Mae hwnna'n swnio fel TV wank. TV wank alarm. Ac o'n i just fel, bloody hell, sbio cameras drud gen nhw ar Casualty. Oedd y lliwiau just fel, plop. Oedd nhw just fel, oh my god. Dyma fel, a dwi ddim eisiau dychmygu faint o bres sy'n mynd fewn i'r stwff na. Pan wyt ti'n gallu cael lliwiau fel na, fel ti'n deud Estyn, ar DSLRs, mae yna entrenched interests yn does. Mae'n fel, dyma ydi y safon na, dyma sut ydych chi'n gwneud. O, dyna di'r thing, ti'n edrych ar channels YouTube, dyddi yma, ac mae just y rei ma, cynnan yn edrych ar yr rei rybys, ddim yn gwybod be maen nhw'n neud. Mae footage nhw yn anhygoel. Mae'n edrych gymaint gwell na BBC. O'n i'n gwachod, dwi wedi dechrau gwrando ar loads, dwi'n gwybod ongoing thema fan hyn, dwi wedi gwachod loads o film essay channels. A mae un o'n nhw wedi dweud, a yr holl pwynt y fideo ma, oedd hi'n brilliant, 10 munud cyfan o fideo, a boi ma'n mynd, why do Marvel films look so bad? Ac yn mynd, dyn nhw ddim, mae'r graphics, mae'r stuff mae gyd yn... Ac oedd e jyst mynd, drych ar y black levels ar hwn, di cymharu hefo hyd yn oed stuff oedd wedi seithi fel 5 mlynedd yn cynt, achos oedd nhw fel, yr un gorau di Iron Man, oedd Iron Man wedi seithi ar fel y type yma o camera. A do'n i byth yn meddwl, so ni'n gallu mynd mor in depth, fel, a dwi'n cofio beth i enw ar y cameras ma, a mae'n fel rhyw cameras, a mae'n certain cameras Marvel fel, dyma ydi y camera da ni'n iwsio. A mae'n hollol wir, mae pob peth yn fucking llwyd, ac oedd nhw fel, di'n bwys faint o tweakio stuff wyt ti'n trio wneud yn post-production. Ti wedi ffilmio fo ar y camera ma, mae pob peth yn mynd i edrych yn fflat ac yn llwyd. Ac o'n i just fel, mind blown emoji bach. Fel na. Achos, ond oedd Black Panther ddim yn edrych, ond oedd Black Panther yn edrych yn rhywun yna. Fel ti'n dweud, mae'n arian yna, mae'n so, lle maen nhw'n talu IMAX yn talu nhw dwi'n hyd yn oed yn gwybod am IMAX cameras. Gofyn i Chris Nolan am hynna. IMAX cameras yn byd wahanol eto ddi am fod ti'n watcha Dunkirk a ti'n meddwl, oh my god. O ie, ond fe'n digwydd i siwr fydd IMAX yn talu nhw rhywfaint o arian, so mae hwnna'n helpu ariannu'r ffilm, so dweud, ia, ffain. Chos y diwedd o dydd, pobl sy'n ariannu'r ffilm sy'n cael dweud beth sy'n mynd ymlaen yno fo, so os mae nhw'n dweud, hei, hwn di'r technoleg da chi'n gallu efforddio,
Hai fi ddeud, mae IMAX yn ei gwahaniaeth, achos mae'n rheswm arall i watch it on cinema. Mae fel y profiad yna. Ond ie, fel ti'n dweud, so fydd yr bean counters yn edrych yn dweud, mae'r camera yma'n gweithio, mae'n creu fideo sy'n dod fyny i'r safon mae'r cytundeb sydd gen ni yn dweud. So, amdani, mae'r cwmnïau wedyn sydd yn creu y cameras mae'n edrych arnyn nhw'n dweud, mae'r BBC yn mynd i chwilio am camera am 10,000 o bunna, achos hwnna di'r safon. So, nhw'n ni werthu'r camera iddyn nhw am 10,000 o bunna. A os maen nhw'n siŵr beth extra, fydd hwnna 5,000 eto ar ben hynna. So... Bryn, ti'n swnio'n jaded? Ti'n swnio fel bod hwn yn... O'n i'n dechrau'n y lle da, dwi'n hanner ffordd sŵan. Yeah, come on. Right. Jane yn cicio fewn. So, da ni isio mynd fewn i Waze. Waze, dwi wedi gweld boys yn tweetio amdan hwn ers misoedd, rei, a dwi wedi bod yn rubbish, achos dwi heb sain i fyny iddo fo, a dwi wedi heb wneud o. Mae Waze yn Gymraeg. Mae'n ni'n defnyddio fo tan i Google brynu nhw. Ti wedi stopio rwan. Ar ôl iddyn nhw troi'n Gymraeg. Come on. So, ie, mae'n stori o llynedd, a dwi yn really ymddiheuro bod fi ddim di pigo fyny ar hwn, achos da ni wedi cael gwybod amdano fo. Shout out i Phil Stead am gadael fi wybod amdano fo. Mae Phil Stead yn rhan o'r tîm o'n i'n gweld. Pa tîm? Fel y tîm, achos ar diwedd yr erthigol. Ie, y tîm Cymraeg. Oedd o'n haslo nhw. Am fod oedd o'n defnyddio gymaint arno fo, oedd o'n e-bostio, beth y chances gael hwn yn Gymraeg. Along with Welsh language voiceovers, it finally means that Welsh speakers and learners can navigate the country in their language of choice. And I have to say, there's nothing quite like hearing Gareth, our voiceover artist, shout, Vaunt honey, while you're driving through town. So, tra bod chi'n siarad ymysg eich hunan, dwi totally mynd i drio cael Gareth i wneud hynna. O'n i'n mynd i drio gael o'i fyny wan am fod o'n i wedi cael y gynnad o'n angen... A ddyn ni, oh my god, dwi newydd feddwl. Gareth yna fo. Wyt ti'n meddwl gallen nhw wneud o efo Gareth y Monkey? Gareth y Monkey. Here we go, mae'n mynd â fi i garage gwely ar rwan. I fod. Here we go. Mwynhau'r daith. Mwynhau'r daith. Mae hwnna'n wahanol i gynnad ydy. Oedd gyna, oedd o yn deud, bant a ni. Mae'n trio dechrau, ond dwi'n meddwl fod o'n... Mae'n sylwi, dydw i'n symud, so dydw i'n deud dim byd. Come on! Ond fod dwi'n meddwl na gyna, oedd GPS yn symud, oedd o'n methu ffindio fi'n iawn, so oedd o'n meddwl o'n i'n symud. So rwan, dydw i'n meddwl dwi'n symud. Typical de. Ond eto, mae'n datblygiad da bod o ffeir bod hwnna'n gael wan yn y Gymraeg. Bod y gwaith da di wneud i gyfieithu fo a di creu... Just, mae'n hyfryd. Yr cwestiwn wan wrth gwrs ydi cael bobl ac sydd ddefnyddio fo. Mae'r interface hefyd yn Gymraeg, os da chi wedi sylwi hynna. Dych chi'n gallu dewis bob dim ar yr app i hun yn Gymraeg. So mae'r bytymau i gyd yn dweud teithiau, anfon, ETA, Estimated Time of Arrival, dwi'n meddwl di hwnna, mae hwnna'n Saesneg. Anfon, be fysa fo'n Gymraeg, dwi'n meddwl gwybod yn pawb yn defnyddio ETA. A stopio Dwi'n trafod i am camgyfrif amser. Oh my god, ti'n gallu recordio llais newydd? Ti'n gallu recordio llais dy hun yno fo. Mae gallech chi neud Gareth y Monkey fo fo! Bydda'n hynna dweladwy diogelwch, mae dy recordiadau'n cael ei ddefnyddio i ddangos y ffordd i ti. Felly, sicrha ei fod yn gywir, iawn, Waze would like to access the microphone. Mae hwn mor cool, cos... dylen ni totally wneud fersiwn Haclediad. Mi oedd chdi gallu, so pan oedd gen i tom-tom greiddiol, oedd chdi'n gallu lawrlwytho bec yn y iaith. Ac oedd amser yma, oedd hwn yn ôl 2009, 2010, doedd yr satnafs i'n rili yn advanced dros ben, oedd nhw'n dweud troi'r chwith, troi'r dde, cario ymlaen, gyballu. Ac o'ch chi recordio llais efo rhywbeth oedd 30 odd o gwahanol tyfidio. Fel audio fel. Ond mi oedd un oedd yn hollol... Oedd y ffynnu i ddechrau efo hi.
Ond oedd hi wedyn ar ôl fatha hanner awr, o'ch ti'n dweud, o be ffwc di'r thing ma. O'ch ti'n cael glados. Dwi'n cofio hwnna. A so, y problem oedd, pan oedd glados nid trwy'r chwith, be oedd hi actually meddwl oedd trwy'r dde. Na! Oedd glados nid clwyddau ti, so... Obviously. So, o hwnna'n... Dwi'n cofio, o gen ymrawdi, The Voice of the Balls, boi o ffyr... Alan Dedicoat. Alan Dedicoat! Diolch am yr esoteric knowledge. So, shout out i Waze, fyddai'n sicr yn triwsio hwnna llwyth mwy. A hefyd recordio un fi'n hynna'n fydd yn hilarious. A hwnna fydd y peth swn i'n licio gweld fysa bod pan mae Google o diwad yn penderfynu beth maen nhw eisiau gwneud efo Waze, then fydden ni actually ddim yn colli'r gwaith calad ma, a bydd actually cael ei ddefnyddio o fewn rhywbeth na Google Maps. Ond mae rhaid bod y data maen nhw'n gael o pawb sy'n defnyddio Waze yn helpu y pobl sy'n defnyddio just Google Maps. O sicr. Mae rhaid bod ni gyd yn bwyd efo ni gilydd. Ond dwi'n gwybod fod mae yna rei pobl allan os ti'n gwneud test efo cael 2 ffôn yn y car ac mae Waze wedi reid ffordd hollol wahanol i ffordd mae Google Maps wedi deithio nhw fynd ac os oes nhw wedi cario ymlaen efo'r un Google Maps os oes nhw wedi bod yn stuck mewn traffic jam a mae'r un Google Waze wedi updatio digon buan iddyn nhw gallu osgoi y traffic so dydyn nhw dal yn siŵr be ddiawl sy'n mynd ymlaen pam fod y ddau yn so dwi'n meddwl mae'r algorithm Waze os oedd cael esbonio fi'r intro dwi'n meddwl oedd cael datblygu yn San Francisco dwi'n meddwl o'n i'n meddwl na Israeli oedden nhw llawir ond oedd rhywbeth i wneud efo'r ffordd y strydl wedi cael ei strwythuro oedd yr algorithm yn gweithio mewn ffordd gwahanol so yna ddiddorol oedd ond hanner cofio'r stori ma dwi so dwi'n really eisiau deud llawn mwy efo hynny ddwy be, barn heb ymchwil na gwybodaeth Bryn? Dwi'n deud dim who knew? So, da ni wedi pasio hwnna, da ni wedi rhoi shout-out i Waze. Chwarae teg de. Am fod mae Gareth, brilliant. O be gys i glwad yn efo gyna, oedd o'n swnio eitha. Rydw i ar y ffordd i'r gylchfan a rydych chi'n mynd i gymryd yr ail troiad i ffwrdd. Oedd o'n definitely hanner ffordd rhwng un o'r hyfryd Franks a proper Cantan. Ac hwnna'n o'n i'n really licio hwnna, actually. Oedd o'n fel, Frank a Frank. Are we on the road? Yeah. Rydyn ni'n mynd syth ymlaen nawr, Frank. Ai. Guys, so, neidio yn un stori arall ar ôl, a wedyn lle ni neidio fewn i'r after bed. Okay, Facebook is coding a whole new class system. Iest, ti oedd wedi rhoi heads up i ni amdano hwn. Erthigol yn y Guardian. Ond fel nes i... Dwi wedi cael fflaid allan eto. Oedd yn swnio'n diawledig. Oedd yn swnio fatha'r episod Black Mirror. O lle oedd y social score di'n cyfri tuag at chdi'n gallu cael job a gallu cael tŷ gwell yn ardal gwell. Os da chi heb di gweld o, rhai chi gweld o. Na, dwi ddim yn gwachio Black Mirror, cos mae o go iawn, a mae'n neud fi'n drist. O'n i di meddwl hynna, fyd, tan i fi... O'n i'n gwrdd, hwn oedd yr un cyntaf i weld, ac wedyn, mae di newid meddwl fi wan amdan Black Mirror. Rai fi ffeindio allan, be ddi o'n fod a? Charlie Brooker? Nes i watched yr episod USS Callister oedd yn arbennig o dda. O hefyd yn arbennig o frawychus ac afiach. So'r erthigol. Yr erthigol, nes i ddarllen o, so... No, da iawn Bryn, wedi neud gwaith cartre. Yr un heb y plant. Ie. Os gen ti'n plant i bwydo, dyna gyd. Fi dy'r un ar y diodydd calad heno. Yes. So, mae'n edrych mewn i patent mae Facebook wedi rhoi mewn ar gyfer modd hysbysebu yn edrych ar gwahanol fath o social cues a falle.
So, maen nhw'n edrych ar eitem fel faint o dyfeisiadau sgynnych chi sy'n cysylltiedig i'r we. Faint o... gwael beth ydych chi'n licio ar-lein a bachu, ac edrych ar y post a bachu gweithio allan rhyw fath o syniad o sy'n fath o berson ydych chi. A be maen nhw'n deud ydy wedyn, mae'n rhoi syniad i... gallu cynnig wedyn i pobl sy'n hysbysebu, gallu targedu pobl sy'n perthyn i'r grŵps arbennig yna. So, mae'n dweud wedyn di bod brands mawr drud yn gallu dweud, o, da ni ond isio hysbysebu i pobl yn yr clas yma o fewn Facebook. So, Good, cos fyddai'n stopio gael adverts am frickin pethau dior allai ddim fforddio. Swn i mwy na hapus i hynna. Mwy peryg na hynna eich wedyn ydy bod nhw'n hysbysebu pobl ar incomes isal, pobl oedd payday loans y bachu. So, mae hynna wedyn eich yn tynnu pobl wedyn mewn i cycles afiach o ddylad a bachu. A wedyn... Nasht! Mae hwn yn rili ddiddorol. Sorry. Y cwestiwn amserydd ydy Facebook yn elwa o hynny, yn amlwg bod nhw, a wedyn beth ydy'r, sut da ni'n eich wedyn yn cadw oversight dros rhywbeth fel yna, chys dydy'r regulators o lad yma'r Advertising Standards Authority yma chi, dyn nhw mor reidrwydd eich gallu efo'r gallu na'r grymoedd i fynd ar ôl pobl fel Facebook. Ac wedyn mae'n gallu reoli'r profiad, so bydd pobl wedyn sydd os mae'r sgôr wedyn ar os mae'r sgôr sgynnych chi ar profiles Facebook a bachu ddim yn igon daw be maen nhw weld ydy hwnna wedyn yn nadu ac yn cael difrodi bywyd chi fel y person sydd y record ydy da ni fel wedyn gallu mynd ar ôl nhw ac gweld be di'r record ma, gweld be di'r penderfyniadau maen nhw wedi bod yn neud yn syledig ar y record. Ie, mae hwnna'n 100% Black Mirror. Ti'n meddwl bod hwn yn rhywbeth newydd mae Facebook di fyny fo, ta rhywbeth mae Google di bod yn neud beth bynnag? I'n posib. Wel, patent filing ydy hwn, dwi'n mor eidrwydd yn deud bod nhw'n mynd i neud o, maen nhw wedi gweithio allan ffordd i neud o a eisiau amddiffyn o. So maen nhw'n gorfod reid allan, gorfod ffeilio'r patent i mwyn sicrhau bod nhw'n gallu neud o'n dyfodol, bod nhw'n gorfod talu arian o dan nhw. Mater bach i Google yn y cefndir, os bod y ffordd ti'n brawsio, be ti'n brawsio, os ti di logio fewn, fatha chdi ar yr holl beth yma, fod nhw'n fatha yn dweud, well, if this then that, amdan, tybod, be maen nhw'n meddwl ydy the social status di power, gwefanna ti'n mynd i lle ti'n prynu ddillad. Mae'n risg wedyn bod o'n silo genegetoedd eich y we, bod pobl eich sawn mwyn i'n cymuned, bod nhw wedyn ddim yn gallu cael allan o'r traps yna. Da ni'n gweld o wan i ryw raddau efo dal yn America efo teuluodd o teuluodd i newid yn bachu yn sownd mewn ardaloedd o fewn dinesodd bod nhw'n methu cael gafal ar pres i brynu tai, bod na migon o arian yn yr ardal i nhw wedi gallu arian i'r ysgolion o bachu. Mae'r creu y getos ma i ryw radd wedyn yn achosi mwy o broblemau lawr y lein, lle bod dim cymunedol yn gwahanu wrth i gilydd, sydd yn feddwl wedyn da ni mor edwydd yn gallu gweithio efo'n gilydd i datrys rhywun problemau sgyn ni. Mae yna llwyth o stuff da ni'n trafod yn ddiweddar, dwi'n teimlo'n dod nôl i... Mae yna penod amazing, un o'r rhai diweddara o TED Radio Hour, so am TED Talks ynglyn â pwer algorithms. A un o'r rhai diwetha, oedd hi'n benod rili dda. Mae'n benod sydd wedi bod allan o blaen. Un adaptation... Negi, be oedd o? Can we trust the numbers ydi yno fo? Statistics, algorithms. So mae'n un amdan, sut mae, oedd o gen nhw, yr un ochr yno, sut oedd barnwr yn America di mynd ati i iwsio statistics, algorithms i judgio lle i deployo'r heddlu. A wedyn, wrth gwrs,
ochr arall y gan geiniog even yna, oedd bod algorithms yn gallu bod yn inherently racist achos bod y bobl sydd yn creu'r stats yn gallu bod yn racist. Achos oedden nhw fel, well, if you're an African-American young man, you're more likely to be arrested, and that means you're more likely to go to jail, and that means you're more likely to re-offend. Or be arrested after coming out of jail. Sy'n golygu wedyn, wyt ti'n rhoi unrhyw fath o sentencing algorithm, ac os wyt ti'n ddyn ifanc di yn America, mae'r sentencing algorithm yn deud, boi ma, right, definitely yn mynd i fynd nôl fe'n i jail, mae definitely mynd i fod yn seithio rhywun. A dydy algorithms ddim yn inherently fel judgeless, maen nhw'n wastad. Ydy mae'r rhif, maen nhw'n mynd i neud be bynnag da ni wedi deud iddyn nhw'n neud. Bob tro. Maen nhw wastad yn mynd i maintain y status quo. Oh, yeah, well, obviously. Skynet, Elon Musk, obviously. Ond maen nhw wastad yn mynd i ailgreu'r gorffennol, cys dyna'r unig stats maen nhw'n gallu tynnu arno ydy pethau hanesyddol. So, oedd y barnwr yma, achos oedd hi wedi rhoi TED Talk, oedd hi fel, nes i lleihad New Jersey, nes i lleihau'r crime mae gyd, bla, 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 bla. A wedyn o gen ti advocate America Africanaidd yn deud, oedd hi just fel, dych chi ddim yn deall, mae di wneud hyn ar... Oedd yn rili ddiddorol, cos oedd o fel yr episode cyntaf o TED Radio Hour, o'n i'n ffidio, lle oedd fel y ddau TED Talk ma, ti'n meddwl, TED Talks, pob beth yn mynd, newid y byd, pob beth yn well. Oedd nhw ddau yn gwrthfeid i gilydd, a oedd hwnna'n rili ddiddorol. So, enw'r episode yna oedd Can We Trust the Numbers ar TED Radio Hour, wir werth gwrando ar hwnna. A hefyd, os ydych chi eisiau ffrio'ch brain chi efo. A gyda beth eto ti, mae'n hawdd i ni just dweud, mae'r computer yn dweud hyn, ond mae wedi ddall pam mae'n dweud hynna, sut mae'n dweud hynna, a neu da ni'n mynd i ddod i'r sefyllfa lle da ni'n mynd dall sut da ni yn lle da ni, oherwydd mae'r cyfriadau wedi dweud i ni wneud o, a da ni'n mynd dall, o pwy nath actually wneud y penderfyniad, da ni'n mynd gwybod i mwy. Wel, mae di bod yn joc ys blynyddoedd do, ers computer says no sketch. Computer says no. Guys, ar y nodyn dystopiaidd yna, da ni'n lapio chi am y noson, da ni'n mynd i ddeud diolch yn fawr iawn i bawb sy'n gwrando. Diolch i Iest am mixio, wiggity whack. Diolch Bryn am peidio sailonio. Da ni'n gallu clywed pam ffain. Mi fyddwn ni nôl hefo chi mis nesaf efo llwyth i mwy of the same. A ysdi Elon Musk wedi taflu rhywbeth arall i'r gofod, mae hynna'n ffain. Fyddwn ni just watcher. Mewn braw. Ond am rwan, byddwn ni'n nostag yn Bryn. Nostag yn Iest. A nostag yn y fi Sions. Dwi off i lapio'n hynna'n mewn 2 dressing gown. A trio cysgu yn y -4. Okay, here we go. After party. Ding, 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 ding. Mae'r ail botel wedi ei hagor... mae hwnna llawer gwell. Mae'r ail botel wedi ei agor. Erbyn hyn, star o pramen. Chos dyna be oedd yn y ffridge. Mae'n grif. Mae star o pramen bach o psycho juice. I fi. 5%. Wow. I know. A dwi hefyd wedi cael biscuits o Ikea. Ti wedi gorau simple nhw dy hyn? Oh, Bryn. Ti mor funny. Do, na. Wel, dwi'n gofio bit o'n fy hun. Di hynna'n gyfri? Ikea fy lle hapus, boys. Heddiw ma, nes i fewn yna a prynu fel platiau sydd bron yn fowlenni. Achos o'n nhw'n hanner can ceiniog yr un. A maen nhw fel pasta plates. Achos mae gennym ni platiau yn y cwpwr sydd yn ar gyfer swper, sydd yn platiau enfawr fel, platiau cinio di sil. Ti angen llenwi fo fo roast. A dydy'r amount o fwyd dwi'n neud, plant, Aled a fi, ddim byth. So hwn fatha rhyw desgil i roed y bwyd ar bwyd. So mae fel desgil, ond plet ydi o go iawn. So mae di gael hwnna. Hanner can ceiniog yr un.
Job done. Bargan. Cellu llyffyr cyr plant. Planhigyn oedd bron yn marw, be maen nhw'n galw'n second chance plant yn Bagin Corner. Ydy o wedi ychwanegu gwerth i dy fywyd, ti siwrad? Ti'n mo be, mae'r holl planhigion dwi'n berchen arnyn nhw yn tŷ ni, dwi ddim hyd yn oed yn jocian, yn second chance plants o IKEA. Te geiriannau, orchids, just, unwaith mae'r blodau di mynd, mae IKEA fel, sneb eisiau rhain, 50p bag yn corner. Dewch adre fo fi. Da chi mor brydferth. A maen nhw'n blodeu. Mae gynna i cactus ar ffenast dros wrth ymyl. Gynna i planigyn aloe vera yn y stafell wely. Ti'n gwybod be? Aloe vera ydy'r unig thing dwi ddim di gallu tyfu'n iawn. Oedden nhw just yn mynd yn felyn ac yn llipa iawn efo fi. Dwi'n gwybod be o'n i'n neud iddyn nhw. A ni'n trio torri nhw, os o'n i'n cael llosg. Mae dal o wyrdd gyda i ar y funud, so... Dwi'n eiddigeddus iawn o dysgiliau ni. Oedd aloe vera yn eitha hawdd. Wel, yr un beth dwi'n ei bod pethefnos oedd drwy rai fi dŵr ddim. arno fo, that's it. Dwi obviously di managio lladd nhw, achos ges i'n gen ffrind. Achos oedd hi di cael un oedd just yn tyfu, ac oedd nhw'n seithio off y peth yna. A hyn blynydde nôl, ac o'n i... Falle swn i'n well rwan, swn i actually'n googlo sut i edrych ar ôl aloe vera. Hei, croeso'r podlediad garddio. O ie, da ni dal yn siarad am dan stwff. Da ni dal yn... mae'n after party mode. Anything goes. Woohoo! Right, be chi'n gwachod yn ddiweddar? Oes unrhyw un o'n chi wedi gwachod Star Trek Discovery drwydd? Na. Yes? Na, dwi di gwneud penderfyniad am teledu a llyfrau, felly, so dwi ddim di cyrraedd o. Penderfyniad ti ydy peidio gwachod teledu? Wel, na, penderfyniad fi ydy canolbwyntio ar un peth ar un tro, fatha, gyda fi un llyfr papur go iawn dwi darllen, gyda fi un audiobook dwi'n gwrando ar, gyda fi un gyfres teledu dwi'n gwylio. A tan dwi'n gorffan heina, dos dwi'n cael symud ymlaen i'n byd arall. Mae ffilms o wahanol oherwydd bod nhw'n gorffan mewn 2 awr fel arfer, so ffilm done. Dwi'n lyfio y minimalist Iest rest ma. So dyna di'r rheola sgynna fi ar fy hyn. Mae podcast yn peth, podcast gorffan mewn 2 awr os ti'n ni. Ond y pethau yma sy'n para'n hir, llyfrau, ag cyfres i teledu, un ar y tro. That's what I'm doing. Ac ar funud, dwi'n newydd orffan Twin Peaks Season 1. Wow. So, Blai mi gyfna. Hwna bach yn hardcore. Be nôl i'n cychwyn y Twin Peaks? Ie, oedden ni'n rhywbeth i gwylio, fos di? Reit, oce. So dwi rwan yn dechrau'r Season 2 sydd yn dilyn sydd ymlaen, a wedyn mae gennym fi 3 cyfres yna yn Twin Peaks. Mae'n newydd sy'n newydd fod allan. So dwi'n mynd edrych ymlaen i orffan hwnna, a so mae gennym fi dymbo faint o oriau i wylio. 20 awr, 30 awr. Mae'n really well. Dwi heb watched on. Dwi'n teimlo fel bod fi wedi, achos bod fi wedi darllen gymaint amdano fo. Os ga i ddeud dwi'n yn gwybod pa ffordd dwi fod i gymryd Twin Peaks, am fac dwi'n chwerthu'n rydwa. Waw, mae o'n ffynnu. Mae o'n mor ffynnu. A dwi'n yn gwybod os dwi fod yn chwerthu'n yna fo, ond mae o'n really Dwi'n meddwl bod ti. Dwi'n meddwl bod ti. Mae'n fod oedd rhyw reit surreal. Dywyll, dydy. Mae fel Fargo. Dwi'n watch a Fargo mynd. Dyna di'r argraff dwi'n gael. Mae hwn yn ridiculous. A wedyn just like, mae wedi trefyn i cult film yn tŷ ni. Fel ti brawd fi, ddim massively fewn i art films, ond Coen Brothers, mae fel, fine. Coen Brothers yn cyfri fel art films. Star Trek Discovery. Ie, Star Trek Discovery. Joio, a wedyn, penod ola. The fuck? Be oedd hwnna? Dwi'n teimlo bod nhw wedi sgwennu hynna mewn i ryw gornal. A nhw'n dweud, alright, haid i ni... Oh my god. Ond wedi sgwennu hynna'n fewn i fel 20 episode series, a wedyn wedi mynd, shit, ar y ddeg, sgwennu ni. So, a nhw'n drio... O'r syniad... un o'r grŵps improv dwi'n neud efo, da ni'n neud, bydd gael narrative improv, so da ni'n creu stori fel... Dros gyfnod. Mewn chwater awr, da ni'n creu stori cyfan. So, mae'n syniad yna fo o...
ti'n creu fatha diamond, so ti'n cychwyn o'r dechrau, ti'n adeiladu allan, ti'n cyrraedd y canol, o ti'n dechrau dod nôl i mewn. Be sy'n digwydd, mewn lot, dim ond pobl yn mynd fatha, lle creu diamond, maen nhw'n creu fatha... Triongl? Dim triongl, with a kite. So so beth sy'n digwydd, ti'n cyrraedd fatha, ia. 3 chwarter o'r ffordd draw, ydyn shit! So beth sy'n digwydd wedyn, ydy mae lot o bethau wedyn yn mynd lle ti'n gorfod trio datrys y broblema i gyd mewn ffordd sydd ddim really... 100%. Oedd Star Trek Discovery, mae gen nhw infinite posibiliadau. Mae gen nhw godam llong... Star Trek Discovery ydy... Newydd sbon... Ie, dwi'n gwybod fod o ar yr un newydd ar Netflix. Y timeline. O ran yr... Timeline. Can say, Klingon War. Ie, mae o Lle pob beth di cychwyn efo'r Klingon War. Mae rhwng Enterprise a the original series. The timeline greidio'n. Ie. Ond, teimlo i fi bod nhw wedi trio dweud, oedd wedi trio rhywbeth, wedi dweud, oce, roedd hwnna sort o gweithio, oedd wedi dweud, da ni'n really eisiau cario bit yma ymlaen. Oedden nhw just wedi cymryd y benod ola na, a just mynd, tada, mae'n i gorffen! Ac o'n i just fel, da chi wedi taflu ffwrdd, like, yr holl investment ma nes i yn eich cyfres chi, a coco fel an! So dwi'n eisiau deud rhywbeth, achos bod ti heb weld o Iest, o ti probably ddim yn mynd i, ond nes i rhoi do allan yna. So na moon, ail moon reference ni, a dwi'n deud hyn bob tro, achos hwn ydi fel unig internet famous person dwi'n abod. Nath Gavin Rothery, sef y production designer ar Moon, hoffi tweet fi, lle ni'n deud, I personally did not care for the last episode of Star Trek Discovery, a wedyn gif o Kirk yn mynd, no! A fe cytunodd efo fi, ac yn mynd, wel, yn union, mae o'n well talentog, a cytuno efo fi. So, Discovery, cyfres worth watch it, stuff fantastic yn efo. Wirioneddol, great. Ie, dwi wedi clywed bod o werth i weld. Oh, god, mae o. Dwi'n sort of falch bod wedi cael gwared o Sport Drive. Dyn nhw wedi cael gwared o'n efo, maen nhw'n mynd i ail ddefnyddio fo. Hei, o'n i'n gwrando ar In Our Time, fy hoff podcast yn y byd i gyd, amdan fungi, neu fungi. Nath hwnna mesio fi fyny, a rhai yr gwyddonwyr gael nhw'n fungi, ac ni fel, dwi ddim yn gwybod, confusio fi. Amdan mycelium, ac bod o'n hollol thing. A bod y spores ma actually yn gallu cario info yn y byd go iawn. Mae yna fel posibiliadau bod yr spores ma actually fel... Achos o'n rhywun yn sôn, gwyddoniaeth y spore drive. Ond o'n nhw heb di quite cael o'n iawn. Ond nhw di kind of hannar, di dweud, mae hwn yn sôn, da eisiau enw sort of iawn. Shit, mae hwn yn actually bodoli. Hannar yn y stori iawn, Gymaint o hynna, ond oedd yr gwaith maen nhw wedi gwneud, a dwi'n gwybod hyn yn swnio fel, dim virtue signaling, beth ydych chi'n dweud fel, ond dwi'n goffa fflag i fyny, a ti'n goffa merygu, mae'r llefydd ar gyfer merched, diversity, sex positive, perthnasau, amazing yn efo. Mae gen ti'r cwpl hoiw ma ar y llong, a mae i rhamant nhw a'i cariad nhw yn cael ei trin fel unrhyw stori cariad arall. A mae o'n mwy effeithiol am y ffordd mod i'n neud, achos mae'r ddau nhw yn arweinwyr. So mae un o'n nhw ydy'r fel chief engineer, a un ydy'r chief medic, a maen nhw'n bartneriaid, a mae'r ffordd maen nhw'n dangos i carwriaeth nhw a'i perthynas nhw. Oedd hwnna'n genuinely devastating, o'n i'n gwachod hwnna, ac o'n i just fel, dwi'n wedi gweld hyn o blaen, mae hwn yn anhygoel. Spoilers. Des i'n dweud dim byd spoilery. Nes i just dweud... Oce. Falle bod nhw'n just i split o lan. Oce. Dal. Hashtag spoilers, ie. Dwi'n yn gweld Iestyn yn gwachio do. Genuinely. Dwi'n yn gweld Iestyn yn gwachio. Mae gymaint o stwff allan yna. Os dwi'n edrych ar... Mae gennym fi watchlist ffilms, iawn. Ac mae'n mynd i fyny mwy na be dwi'n gwylio bob wythnos. Dwi'n darganfod ffilms fatha, dwi'n really eisiau gweld hwnna. Mae pawb dweud fod yn gred. Mae'n mynd i'r list. A dweud fod dwi'n gwylio 3 ffilm yr wythnos. A dwi'n just gwatcha Wonder Woman. Just gwatcha Wonder Woman. Does dim angen i ti watcha dy lleill.
Mi na i wylio Wonder Woman am fod wedi brynu fo wan. Gwachod o fo arian, just deud granda, mae'n bach o murderies yn efo. Na, gwachod o, a wedyn ti'n gallu skipio trwy'r bits ddim o Wonder Woman. Gwylio fo'r ben yn hun, pris o chwerthin, mae cynnan yn gorau goddon, rhaid fi weld o. So, wedyn, nathon ni wylio fo'n gilydd ag wrth i fod. Be oedd o meddwl ddo? Cys mae'r stuff mae'r hieni ti'n meddwl sy'n ffynnu ddim wastad. O, na, mae o meddwl bod un o'r ffilms gorau erioed. Yeah! Yndi, Yr un, dim Guardians of the Galaxy 2, cos mae Guardians of the Galaxy 1, dwi'n ffindio mwy ffynnu. Ond oedd 1 yn hitio'r spot, de. Mae Rocket Raccoon fel... Bren, pwy wyddau bod beth efo Brendan Cooper? Bradley Cooper. Hwna beth o. Yn ffynnu, fel na. Hilarious. Ac yn siarad Ffrangeg yn rhugl. Ferched, thank me later ar ôl YouTubeio Bradley Cooper yn siarad French ar teledu Ffrangeg. Mae'n ffain. Neu di, gwch chi ddiolch wedyn. Ond ia, fel ti'n deud, mae'r syniad o ti'n... Mae'n gymaint o stwff allan yn ei watched. Dyna pam dwi di... Mae fel trio darllen bob llyfr. Dyna pam dwi di targedu un gyfres teledu ar y tro. So dwi di... Na, cath. O'n i gweld yn hyn yn gwylio rhywbeth oedd yn i'w 15 o gwahanol sioia teledu. Ac... Ie. Oce. Y boi sengol sydd efo di'n plant. Oce, na, mae'n ffain. Ond na literally, bys y Bryn fi methu copio efo'r storylines neu gyd. Peth, oedd lot o'n nhw'n stwff oedd wedi bod yn mynd ers blynyddoedd, a basically oedd yr un storylines dod i fyny trwy'r amser. Bryn. Mae'n oce, mae cyfres newydd Kimmy Schmidt yn dod allan yn mis mai. O'n i'n gwylio NCIS am rhyw reswm sgynnu wir allai'n cofio pam, oedd o'n i'n gwylio fo. Ac oedd yr un sorting stories yn dod bob... So, oedd un person o bron a marw. NCIS! Oh my god, mae brawd fi a mam fi. Mae'n fel weird... Mae NCIS yn swnio'n shit! Mae Police Procedural di selio ar y Navy yn America. A mae'n un person bob tro bron a marw bob blwyddyn. Mae'n un person yn cael ei... ddim yn quite yn siŵr os maen nhw eisiau bod yna i mwy. A mae'n bob math o gwahanol... Yr un themau dod i fyny bob un blwyddyn. A just maen nhw'n newid pa gymeriad ydi o. A just... Oce, ti'n beth? Dwi wedi gweld bob un stori. Dwi'n gwybod yn union beth yw'r stori. A ti'n hefyd yn gwybod beth yw'r fformula hefyd. Ti'n gwybod, mae'r person mwyaf adnabyddus sydd ddim yn y cast. Nhw ydy'r person drwg. A ti'n... hwnna di'r Columbo algorithm. A ti'n dweud, wel, i be dwi'n gwasaffu'r amser yn neud hwnna, lle bod yn neud unrhyw beth arall. Mae yna un ffilm sydd wedi bod yn hongio rownd ar eida fi, Valerian and the Thousand... Right, a mae The Flophouse newydd wneud episode o'n nhw. Nes dim gwylio'r ffilm, jyst gwrando ar nhw, ie. Just gwrando ar The Flophouse. A wedyn mae'n rhan o fi fel, oh my god, Mae rai fi watcho hwn. Dwi'n mynd i wylio fo. Mae ffrind i fi'n gwaith wedi gwylio fo. Ond dydy hi heb di gweld The Fifth Element. So mae hi'n mynd i wylio hwnna yn fuan. Chi wneud culture swap. And dwi wrth fy modd efo Fifth Element. Fifth Element yn amazing. Mae'n ridiculous. O beithio'n uchel amdan Valerian. Ond o'n i'n gwybod... yn gweld, yr actorion oedd yn mynd i fewn iddo, well, it's fucking hit or miss, so actorion quotes. Yeah, quote. So, be nath hi ddeud oedd, mae o'n edrych yn anhygoel, ond mae o'n fuck disaster, de. So, Mae penod The Flophouse, sa ti'n rhoi hwnna fel commentary track, dwi'n gyda sa ti'n cael noson dda. So, ar y ffilm yna, oedd i arfer cael noson ffilms yn Aberystwyth pan o'n i'n dal yn coleg yna. Ac oedd hi'n dod ar draws rhywbeth rhywbeth Mystery Science Theatre 3000. Ie. Dwi wedi clywed am hwnna. Mae hwnna'n floatio round fi, ond dwi ddim actually roed wedi gwybod beth i ddim yn gyfarwydd efo bethau. Mae o'n... So nhw'n prynu'r hawliau i hen ffilms crap. A wedyn gwylio fo a roed fatha rhyw snarky commentary track. Fel Ed Wood kind of the Plan 9 from Outer Space job. Oedd o'n mwy fatha bod nhw'n deud jokes amdan beth sy'n ymlaen ar y sgrin. So, fysa rhyw actor, o'n un ffilm wylis i lle, o'n rhyw peiriant amser
O'n wedi neidio i'r dyfodol, ac oedd y camera reit ymlaen un o'r actorion, a gyda llall yn trio trwsio'r peiriant amser. Ac oedd hi'n edrych yn pasio'r camera ac yn dweud, o na, mi o'n rhyw ryfal di bod, a mae bob dim di dinistrio. A dyn oedd nhw, well, commentators yn dweud, ia, mae chi cymryd y gair ni amdano fo, achos o'n ni'n fforddio dangos i chi. Ond be mae wedi gwneud wwan ydy, mae wedi creu, be mae'n gweld, riff tracks. So, fe wedi rhywbeth fforddio prynu yr hawliau i ffilms mawr wwan. So, be mae'n gwneud yn lle ydy recordio riff tracks, syncio fo i pwynt yn yr audio. So, ti'n gallu gwylio'r ffilm ar DVD player di, neu y Blu-ray di, a wedyn gryndo iddyn nhw ar dy stereo di. Dwi wedi gwylio ffilm, nes i wylio White Christmas fel na, efo, o'n i wedi gweld o llwyth i weithio blaen. Ddim wir yn fan, ond un o'r ffilms na sy'n just ymlaen. Ac wedyn Andy yn Atgo. Mae o'n massive movie buff. A felly, ac mae'n un o'r ffilms gweitha erioed. So nath o'n neud commentary track i hyn, a just rhaid ar ei podcast RSS feed. Nice. Ac nes i wylio'r ffilm efo fo yn siarad drwyddo fo. Ac oedd o'n gymaint gwell ffilm. Oedd o fatha gwylio fo fo ffrind. Oedd o'n gret. Ar y nodyn yna, allan ddoi neu echddoe, Thor Ragnarok ar DVD, efo ma commentary track Taika Waititi. Amazing! Okay. Dwi mond wedi clywed clips a gifs ohono fo, ond mae o werth pris y DVD a ben i hun. Mae'n son amazing. A mae Taika Waititi just fel... Cyn, os ti'n cael diwrnod shit, ti'n gwybod beth ti angen? Hwna. Gifs o... Just fo. Just fo. What we do in the shadows. Hunt for the wilder people. Be ni licio, just i cymeriad o un o'i cymeriadau fo yn Ragnarok, boi mawr... Cog? Cog? O Cog, just yn anhygol o cymeriad. All right. Just a... It's, you know, we're going on this shit now. Do you want to come with? You look desperately in need of leadership. Oh, no! Mixed in! Oh, wait, no, you ain't. No, it's fine. You look desperately in need of leadership, yeah. Oh my God. It sounds like you had a very special relationship with this hammer. Mae'n amazing. So, mae hwnna ar fy restri. Mae hefyd Last Jedi allan. Cyn mae hir. Iestyn, fi di mor falch o wybod bod fi'n mynd i gael hwnna ar iTunes. Yeah, full price. Fi gael... I know, mae'n siwr. Well, $13.99. It's full price. Ie, byddai just brynu fel $13.99 nes ydrych na disgwyl disgyn mewn pris, ond ydy Star Wars just generally ddim yn disgyn mewn pris. Mewn pris, maen nhw just ne. Be arall yn ei... o ti yn gallu prynu'r Harry Potter box set am 30 pint, kid, ac yn i quite fancy hwnna. Ond, yr unig reswm... Dwi wedi prynu'r Harry Potter box set. Ie, cos mae 3 penod cyntaf Harry Potter gen ni ar y teli, achos oedden nhw'n mae'n just dolyg. Great, meddyn ni. A mae llew di gwachod nhw. Wel, dyna di'r broblem. Achos ar ôl y 3 penod cyntaf, oedd hi'n dydd San Steffan. A wedyn, ar ôl dydd San Steffan, athyn ni fyny i weld Nain y Taid ag aros drosodd yn Aberllifenni, efo Nain y Taid. A oedd Aled, chwarae teg iddo fo, wedi switcho trydan yr holl. A wedyn wedi sylwi, shite! Achos, oedd U-View box ni, just fel, brwm. Ond, yr un beth fyddi chdi gymryd cysur o hynna di, mae'r ffilms wedyn yn mynd i byn bach yn hen i dy blant, di. Wel, mae ar ôl siarad efo rhieni yn yr ysgol, dyn nhw mond wedi gadael i plant nhw gwachod Harry Potter 1, falle 2. Achos oedden ni wedi gadael i lle watchod Prisoner of Azkaban, lle mae'r Dementors yn troi fyny. A wedyn, ddim actually sylwi be oedden ni gadael iddo watchod. Ac oedd lle fel, ond, dim ond 2 noson o hyn llefau Dementors gatho, a wedyn oedd o'n ffain. A ma lyfio fo. A Dementors yn dod ar ôl. Dyna di beth, mae'n dibynnu ar y blentyn yndi, ond fod os ni'n dangos penod 3 yma i'r ferch,
fysa i'n cysgu am wythnos, ac eich wedyn hyd yn oed mis wedyn fysa i dal yn dod lawr grisiau yn dweud, maen nhw wedi dod yn ôl. Mae dementors ar ôl fi. Ond wedyn, oedd llew neu pethau fel, nath o gweld fel bin bags yn stuck yn y goeden, cos da ni'n byw, an gair dydd. A mae rubbish bob man. Ac oedd yn mynd, drycha, mae hwnna'n edrych fel dementor! Ond dwi'n meddwl mae cynna'n mwynhau ffilms lot mwy oherwydd yn bod ni wedi darllen trwy'r llyfrau i gyd, a wedi darllen y llyfr, gwylio'r ffilm, darllen y llyfr, gwylio'r ffilm. Ie, dyna di'r cynllun, achos dydy Aled erioed Aled yng Nghymru, dydy erioed wedi darllen Harry Potter. Ie, just ar hap. Diolch yn gwybod dim yn nhw. Yn fod oedden ni ddim wedi cael amser yn mynd i'r llyfrgell un o'r llyfr, a wedyn nes i dweud, na i ffindio rhywbeth ar iPad, ac be oedd ar front page iBooks oedd Philosopher's Stone. A wedyn nes i dweud, da ni'n cael penod o hwnna am ddim, gan i weld os ti'n mwynhau o, nawn ni nôl o'r llyfrgell. Ac oedd o'n absolutely hooked, penod gynta, ac oedd o... Faint oedd o oedran o? Mae'n 10 rwan, ac oedd o'n 7 pam nes i ddechrau ddarllen o. Ie, dwi'n credu dydy Saesneg llew ddim yn amazing. Ie, mae na... Quite ar y lefel yma. Ie, mae o eitha ifanc i ddeallt. Mae gen ti pyn... Ie. Faint oed yw hwn? Mae na 5. Ie, mae hwnna... Mae 5 yn anodd i gael Empire Strikes Back i fewn i'r pen, really. Dwi'n poeni bod na gormod o stuff bod ni just yn dangos nhw, cos fi fel, fi di really joio hwn, hwn yn greu. Dwi'n eisiau spoilio pethau. Oedolion sydd heb di gweld yr holl amazing stuff ma. A ti'n meddwl, you gotta see it. Dwi'n gweld plans da, ti'n cael sgwrs yn hwyrol efo nhw, a dwi'n methu dal i cwrw nhw. Mae'n just yn rubbish. Os ewch chi edrych ar sketch, dim byd methu dal i cwrw, dwi'n meddwl ydi o, methu dal i diod, eich ar YouTube. Plant fi ydyn nhw. Ac mae Arian yn 1.5, dwi'n meddwl, a mae Cynan yn 3.5. Gwych. Ac mae Cynan yn behafio fatha dyn heddlu, yn dreifio fewn i Arian. Ac oh my god, oedd o mor bell a hynna nhw! A mae hi efo botel diod, mae'n talu fo'r eich llawr ac yn cael strangs, a mae o yn dweud, mae babis dyddi yma, dyn nhw methu dal i diod chi. Na i reid link yn yr thing. Please! Mae hwnna'n immense! Wel, mae hwnna'n lovely. So mae hwnna just fel nodyn fel... Da ni'n arfer rhoi fel watchlist i'r gwrandawyr, a hwnna di watchlist neu. Hwnna'n super cute. O'n i am talod i fewn, os rhywbeth positif hefyd, oedd yr cyfres newydd o queer-rai. Do, nes ti flagio hwn fyny. So, cer fi drwy ddo, achos dwi ddim yn gwybod hanes Queer Eye for the Straight Guy. Hwna ddyn cyfres greiddiol. A Prydeinig, Americanaidd? So, 5 person, yr Fab 5, oedden nhw yn cael ei... Oedd rhywun yn dyfywyd i roi ti mlaen ar y sioe, oedden nhw'n troi fyny, oedden nhw'n edrych ar dy ddilliad di, sut oedd ti'n edrych ar ôl dy hun, edrych ar sut ti'n dylunio dy led i y bwyd ti'n bita, ac oedd culture sydd fatha life coach, fatha sut ti'n trefnu dy fywyd a falle. So dyn nhw'n mynd i fewn, fatha rhoi tune-up i dy fywyd i, a wedyn yn dianc wedyn a dyn nhw'n gwachod os so ti actually di cymryd ymlaen pe nhw wedi bod yn sôn amdan. A dyna beth oedd y greiddiol oedd Queer Eye for the Straight Guy, sy'n edrych bod gen tîm o bobl oedd yn hoiw dod i fewn i dy fywyd i, sortio dy fywyd i allan a dyn yn rhedeg i ffwrdd. Fel magical boys hoiw. Oedd dynion straight ddim yn gwybod sut i... allai'n gwisgo shorts a t-shirt i fynd i fewn i ryw restaurant crand ar anniversary prodas. Who knew, fath o beth. Teledu, mae mor manipulative. Cyfres greiddiol yn edrych o 2003 i 2007. Ac
mae Netflix wan wedi dod â fo nôl efo tîm newydd o bobl. Fab 5 hollol newydd. Ac yn edrych nag yn gwario diwrnod efo person, maen nhw'n gwario wan wsos efo nhw. Ac mae'r ffocws wan i weld lot mwy positif o beth dwi... Yn hytrach na negio pob beth amdano ti. I ryw radda, ia. Ond eto hefyd, mae'r ffocws ar fatha... nhw'n ytrach na bod nhw'n trepigo fatha dweud, mae'r hwn yn rybys, trio fatha dweud, ond yr rhifin gynta oedd y boi oedd o dweud fatha yn yr piece to camera yn dechrau, you can't fix ugly. Ia, ac doedd nhw fiewn ac oedd nhw fatha... So true. Oedd nhw dod i fiewn ac yn dweud, oh my god, pam ti'n meddwl hyn amdan dy hyn? A wedyn hefyd yn trio fatha pigo allan y stwff da i fywyd o, ac yn dweud... O drycha, begenti. A wedyn dweud fatha, ie, reswm, ti'n rhaid i gofyn, reswm ti'n gwybod am hynny, chys nes i'n gofyn a ti'n gwybod i ofyn. Ac, so, meddwl amdano stwff yma, ac netach na bod yn seledig yn New York, maen nhw wan yn Georgia. A be maen nhw'n neud, so, be maen nhw'n deud ydi, fysa trio neud y sioe wan yn New York, lot rhy hawdd. Chos chance ydi lot o'r stwff yn siarad amdano, mae'r pobl yn gwybod amdano barod. Yn neud, anyway. Ond mae nhw'n i Georgia, mae gen nhw eich gweithio efo'r siopa sy'n lleol yna, targets a bachia, a hefyd maen nhw'n cael neud gwaith ar, un rhywun maen nhw'n neud gwaith ar tŷ teulu cyfan, so maen nhw'n gwella bywyd y teulu i gyd. Oce, mae hwn yn, dwi'n gwaith ffansi watch hwn. A mae lot o'n nhw'n cael sgyrsiau really tyfn ac yn diddorol efo'r pobl maen nhw'n helpu allan yn y sioe. Ond un o'r boys culture, bo'n nhw, Caramo Brown, di hoio, a maen nhw'n mynd i fewn i rural Georgia, mae'r cael tynnu drosodd gen y polis, a mae'r boi maen nhw'n helpu nhw sy'n yna'n hefyd un o'r heddlu. Ac... Oh god. Cael eu prancio oedd nhw yn cael tynnu drosodd gen yr heddlu'n dechrau, chys yr boi oedd di tynnu nhw drosodd oedd di roed i fet ymlaen ar gyfer y sioe. Teledu. Ond be oedd o'n dweud oedd, pan nath hynna ddigwydd oedd o'n mynd, fuck, a chdi gweld o ar y camera. Pwy yr... Ie, o'ch di gweld i wynab oedd o'n sort of dweud, for fuck's sake. Just fel... Be dwi'n recredu oedd y producers gwybod bod o'n di ddigwydd a heb di rili meddwl. Mae teledu mor manipulative. Oedden nhw'n cael, oedden nhw'n teithio nôl o rwla ac oedd o a'r plisman ma yn y car efo'i gilydd ac o'n nhw'n cael sgwrs difn Really dda. Dan stwff oedd Black Lives Matter a gwael stwff ila ac oedd maen nhw'n ffrindiau efo pob mwyn wedi helpu so far. Maen nhw'n dal yn cael negesion gyda nhw ac y siarad i gilydd. A mae bob un rifin ti dda'n beichio crio, just a dweud, oh my god, Oce, dwi eisiau gwachod hwn rwan, achos dyna beth dwi'n chwilio am. Dwi'n chwilio am positifrwydd. So, maen nhw wedi helpu teuluodd, o'n un boi, o'n un rhywun pedwar, efo dyn hoiw di ar, o'n nhw'n helpu allan yn ystod y sioe. Allan pe oedd allan. I ffindio hun neu beth fel. Oedd jyst y sgwrs rhwng y ddain yn nhw, Cramo a'r boi yma, oedd o mor lyflu jyst y syniad oedd dweud, mae hynny ti edrych yn dy hun, ti'n gallu neud hyn, a jyst yn helpu gilydd fath o beth, oedd o mor lyflu. Oce, ti di gwerthu fo, oce, positifrwydd. Mae hwnna'n swnio'n lyflu. Ti'n mo be, mae'r erthyglau dwi di gweld yn deud fel, yn deud lot o hynna bod o'n fwy positif. A hefyd oedd, yr un wedi bod allan, a dwi'n cytuno efo nhw, wedi bod nhw'n fatha antidote i toxic masculinity. Hwna, oedd be ni'n mynd i ddeud, achos yn Georgia, ti'n mynd i, mae hwnna'n mynd i fod lot mwy prevalent na yn New York. Wel, oedd un tamad lle oedd nhw'n llnau allan garage i boi ma, oedd nhw'n ffidio Trump Pence 2016, Mae'n ffain. Dyna, fascinating. Oedd o'n gyfres positif, really da. Unrhyw awgrymiadau, unrhyw podcasts newydd, da chi di ffindio?
Unrhyw beth newydd. Be dwi'n mynd i Dwi... Ne, ydych chi'n mynd, dwi wedi jumpio'r cwestiwn ar pawb ar ddiwedd y rhaglen fel hyn. Dwi wastad yn awgrymu ydy still processing. Mwna wych. Hwna'n un really dda. Mae still processing, dwi siŵr bod fi wedi siarad amdano fo'r rhaglen o blaen. Mae New York Times yn rhaid allan. Jenna Wortham a Wesley Morris, dau African-American journalist ar y New York Times. Maen nhw'n trafod bywyd, technoleg a cymdeithaseg America. A maen nhw'n really unigryw. Mae'r rhaglen nhw ar Black Panther yn fascinating. Achos mae'r rhaglen nhw ar Black Panther... Yeah. So, gad i ddim mlaen. Na, just dwi'n gwybod fi wedi rhoi heads up am hwnna blaen, ond... maen nhw'n hyfryd. So, Y broblem mwyaf sgyna fi ydy fod... Mae lot o stwff da ni'n gwrando ar felly. Mae i gyd yn American-based, ac mae... Mae'r stwff mae gyd yn... Maen nhw'n ymwybodol o'r byd tu allan i America, ond ddim really yn gwybod yn ag yn deall beth sy'n mynd ymlaen. So, mae'n frustrating. Dwi'n trio ffeindio stwff sydd mwy agos ar hwnna'n rhan o'r... Mae hwnna'n rhan o problem fi. Nes i trwy llynedd a nes i just deud dwi ddim yn gwrando ar y BBC rhagor. So dwi wedi ditio Radio 4, dwi wedi ditio podcast BBC heb am In Our Time a Betty a'i phobl. Betty a'i phobl yn gallu mynd bach yn annoying weithiau, cos mae gen Betty agenda a mae'n mynnu sticio gwleidyddiaeth. Be, ydych chi'n meddwl yw dyfodol yr iaith te? Fewn i bob un penod, dwi fel, Betty, mae'n ffain, gawn ni just bodoli, oce? Betty, da ni'n cael bwyd neis o fama. Dwi'n eisiau neud bob dim... Ti'n drysor cenedlaethol, dwi'n gwybod hynna. A mae gennau barchu ti fel darlledwr. Ond, just gada ni chatio fo bobl yma, dwi ddim eisiau gwybod beth maen nhw'n meddwl am dyfodol y Gymraeg ar hyn o bryd. Heads up! Dwi wastad eisiau podcast Rex, innit? Oedd Sarah Hughes, shout out, wedi gyrru un o'r enw Still 35? Rhywbeth fel na, y podcast. A dwi ddim hyd yn oed yn jocion, mae jyst yn dwy lodes a weithiau guests yn mwydro amdan self-care. Bach yn problematic, cos mae self-care just basically y basics o rhoid dy ofynion di gyntaf unwaith mewn diwrnod neu beth, dwi'n gwneud efo plant mae'n anodd, bywydau mae'n anodd. Dim self-care ydi prynu scented candle iddi hun a prynu face creams. So, Maen nhw'n podcast dwi'n dod ati, ond maen nhw lot o siarad amdan harddwch a pethau neis. Ond maen nhw, o'r un cwbl o rai dwi wedi gwrando arno, dwi'n enjoyo nhw, so maen nhw'n good, just mwydro ysgafn am hunan ofal. Ond, guys, cofiwch hunan ofal ydy neud rhywbeth mor simple, a cofio cymryd eich meds, which dwi'n totally anghofio neud. Cofio agor botel arall o win. Bob un a hyn. Mae'n awful, mae hyn yn sallol, rai. Mae gen dau o kids fi asma. A dyn ni fel, bob nos, bob bore. Da chi cymryd pump? Na, come on, rai, amser cymryd pump. Fyddai hanner ffordd i'r gwaith ar y beic fel un. Oh, godi. Coesa fi, mae'n gweithio'n dde. Oh, shit, dwi'n di cymryd fecyn pump asma fi 3 diwrnod. Oh, my God. So, hynna'n ofal. Cofia cymryd yr inhaler piws, Sioned. Anyway. Hashtag asma chat. Yr unig dau podcast agos i adra Llundan. Dwi'n gwrando ar yn rheolaidd ydy Love Him or Hate Him, ydy Under the Skin efo Russell Brand. Mae hwnnw'n... Dwi'n cofio gweld Russell Brand tro gynta ar rhaglen ar ôl Big Brother neu be bynnag. Oh, Big Brother's Little Brother. Ie, hwnnw. Ac oedd o fucking dickhead. But you know, he's like Waze. He's like, I'm like, please, pam da ni'n gwylio hon, pam da ni'n gwarsio o, os gawn ni newid y channel, please. A wedyn, nath o trwy'r holl thing o wneud ffilms a falle, a wedyn nath o'n sobor. Ac mae o, ers iddo fynd yn sobor, 4 blwyddyn yn ôl, rhywbeth fel la. Mae o wedi troi rownd a wedi troi fewn i berson na i really gwrando ar. Ydy o'n sobor o dda? Yndi, mae o. Mae o'n lot o common sense yn be mae o'n dweud. Ac mae'r gwestai mae'n gael ar ei podcast yn gwybod be maen nhw'n siarad amdan. Dyn nhw'n just
dod arno fo am cachu fel hynny, maen nhw'n really dallt y subject matter ag gellch chi atab Fel, be di'r trafodaethau te? Fel, be di'r pyncio? Yr un nes i fwynhau fwyaf yn ddiweddar oedd un amdan sut mae capitalism wedi torri'r byd a mae'r boi ma sydd wedi sgwennu llyfr amdan hynna i gyd ac di analysio y stock exchange a bla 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 pethau fel la ac wedi gweithio allan dydy o ddim yn mynd i gweithio os da ni'n cario ymlaen fel ydyn ni ac wedi gweithio allan ffordd o sut dyla fo weithio a sut neith o weithio i bawb ond neith o ddim newid oherwydd fod pobl just yn greedy ag isio bob dim ag ond mae'r podcast yr episod yna mae hwnnw te 6 mis yn ôl wan yr un efo'r boi yna dwi'n cofio beth yna fo ond mae hwnnw nath o just sticio mewn mhenni. Ti dal yn cofio fi? Ti dal yn cofio fo, ia? Mae'n gwneud gymaint o synwyr. A wedyn yr un arall, os ti eisiau light release, ydy The Bugle, sydd dal i fynd heb... Andy Zaltzman. Dwi'n nabod yr enw na. Andy Zaltzman, John Oliver, ie. Mae Andy Zaltzman yn neud o efo special guest bob wstos, sydd yn, cymryd y piss allan o be bynnag sydd wedi digwydd yn y byd o fewn yr wythnos. So mae hwnna'n so dyna lle oedd John Oliver di cychwyn? Be? Ie, dyna lle oedd John Oliver di cychwyn ta? Wel, di sort o dechrau ar hwnnw, mae'r Bugle yn mynd ers blynyddoedd maith. Ond mae'r podcast yma yn gadw chdi dal i fyny efo'r newyddion sydd wedi bod os ti'n methu allan arno fo a gadw chdi chwerthin arno fo ar un pryd. So dydy o ddim rhy serious. Mae'n nice. Okay. Wel, ti'n mo be, mae Brexit basically di troi fi off unrhyw beth Saesneg hefyd. A dwi'n gwybod, dwi'n gwrando ar fel Podcast Networks American ma, a ti'n gwybod fel, da chi'n mildly fel yr un, stuff you should know, how stuff works. Mae gen nhw network o rai, a dwi fel, mae nhw'n mildly Trumpian, ond ddim really, achos mae nhw'n podcasti allan o Atlanta, Georgia, dwi'n credu hefyd. A dwi'n ymwybodol o'r stuff dwi'n gwrando arna. Mae o'n very much o'r perspective gwyn Americanaidd na. Ond mae gen nhw rhai penod, stuff you missed in history class, mae hwnna'n un da. Really da, a mae nhw'n eitha inclusive y pethau. Ond mae na just, dwi'n yn gwybod beidio, mae na rhywbeth amdan... dwi di mynd i gyd yn fel weird amdan fel imperialaeth y BBC a stuff. Dwi di stopio gwrando ar fel Infinite Monkey Cage a stuff hefyd. No idea what that is. Infinite Monkey Cage, podcast Brian Cox a Robin Ince, fel comedian sydd ddim yn doniol iawn o gwbl, actually. A the penodau cynta'n really dda, ond mae fel, di Robin Ince ddim yn ffynnu rhagor, a mae stuff gwyddoniaeth yn really dda yn efo, ond mae fel y stuff BBC round efo, just bisfio. So dwi eisiau falle na i tri o'r Bugle. Dwi eisiau tri o ffindio stuff. Mae'n neud chdi chwerthin ar beth sy'n mynd ymlaen, ac ddim yn neud chdi teimlo fatha fod hyn i gyd yn shit am fod mae'n gymaint mae'n neud chdi teimlo fatha mae'n gymaint o bobl allan yna sy'n teimlo ar un peth a chdi. Heads up, guys. Ydy feed Podpeth wedi torri hefo chi? Neu just fideo? Do, achos dwi'n edrych ar... RSS Radio, achos ni wastad yn enjoy bach o Podpeth. Ar hyn o bryd ydy RSS Radio, player fi, ddim yn gallu updateio. Mae'n deud fel, link not valid, test link, a mae'n deud, Podbean, the page you're looking for cannot be found. Mae na 404 yno fo. So, heads up, os oes na Podpeth sy'n dod allan, dwi'n methu ffindio nhw. Podpeth, get in touch, gadwch chi wybod os bod rhywbeth y bod. Podpeth, dudes, cerwch ar y network Gynarfon hefo Iest, ffixio fo, please, achos, ti'n ma, byswn ni'n mynd eitha neis, achos... 7 o Ionawr, di'r dweitha, ia? Blwyddyn newydd dda. Quiz Podpeth 2017. Ie, dim ond Quiz Podpeth sgynna i hefyd, ond fel, pan dwi'n tri updateo fo, dwi'n cael exclamation mark coch. So, achos o'n i'n mynd i ddeud fel podcast Cymraeg, y dihangiad eto,
ydy hangiad yr podcast Seiclo Cymraeg wedi wneud cwpl o episodes newydd. So dwi dal yn chwilio... heads up! Dwi wedi siarad am hwn yr episode diwetha. Podcast Llwyd Owen ar SoundCloud. Dim yn siŵr. Guys, really dda. Mae fel Adam Buxton i podcast Cymraeg. Interviews really dda. RSS feed i yn Haclediad. Bosib, ond mae definitely a SoundCloud. Does dim gair Cymraeg am random. Ie, hwnna oedd o. Ydy yna fel. Na i trio ffeindio'r RSS feed iddo fo. Mae o yna'n rwla, ond dyna di'r problem SoundCloud. Mae'n cracking, actually. Mae'n in-depth interviews hir, Cymraeg. Lot yn nhw perspectives of deddwyr rai ni Caerdydd, ond i fi, mae hynna'n great, cos na lle dwi'n byw. Ond mae'r stuff yn dda o perspective Cymraeg, mae'n neis. So, heads up, does dim gair Cymraeg am random ar SoundCloud. Checkach allan, Llwyd Owen. Joyous i hwnna. Right. Gai ddod yn ôl i peth, gan fod ni yn yr after show, ac mae hyn yn profi ffaint mor ddibwys mae'r actual tech wedi ddod. Oherwydd, oedden ni'n siarad gyna am 5G a falle, Mobile World Congress, ond y peth math yr gwefan mawr i gyd neidio ar oedd be maen nhw'n gael fo, the Samsung S9. Oherwydd mae ffôns wedi mynd mor generic rwan ac yn gallu gwneud bob dim. Maen nhw gyd yn gwneud generally yr un peth. Yr un peth. Ac mae'n iteration bach bob tro. Does am fawr o fanfare amdan yr S9 os o neb really excited amdano fo. Wyd gen i gyd Samsung hefyd, a mae Samsung yn stwff. Ie, ond nhw ydy'r ail mwyaf poblogaidd yn y byd fys ni'n meddwl, de. Mae'n definitely'r ail mwyaf poblogaidd ym Mhrydain, os nad y cynta. Mae'r marchnad Corea just yn humongous. A wedyn mae gen ti, so maen nhw wedi dod o hwnna allan, a wedyn mae gen ti Sony wedi dod o'i newydd allan hefyd, a felly, ond dydy o ddim yn newyddion i mwy na di. A dyna di'r newyddion amdano fo, fod o... mae pobl jyst yn disgwyl, fydd na'n newydd allan, na i gael yr un flwyddyn dwytha, neu fe bynnag, na i gael yr un fydrai o fforddio am fod mae ffôns. Hen ddigon da, erbyn hyn, mae yna rumours rwan fod na iPhone SE newydd yn mynd i ddod allan mis nesa. Ac dydw i, nid nod os mae o'n amazeballs, dydw i ddim yn mynd i gael o, am fod mae'r un sgynna fi rwan yn amazeballs hefyd. So, rhywbeth tebyg i fi efo'r 6P sgynna i fama. Mae hwn yn gwneud y job yn... Do, cos ti wedi cael hwnna ers... Bron i 2 flynedd. So maen nhw'n mynd i ofod mynd at y spectals. Be di pwynt wneud tech podcast am y stwff ma, guys? Wel, meddalwedd wan, dydi? Yeah, it's all shit, Sianed. Be di pwynt? We're all doomed. Mae gyd yn dan y tracking. Oedd y stwff da ti sôn dan efo Russell Brand di atgoffa fi o quote o'n i di clywed. Mae'n i rili licio. Elli ti'n dibynnu ar rhywun i ddatrys y problem pa mae bywoliaeth nhw'n dibynnu ar peidio dallt y problem. Ie, yn union. Mae'r ffocs ma sydd yn dibynnu ar capitalism a balli i... Dyn nhw'n mynd i datrys y problem mae capitalism yn creu, chos maen nhw'n dweud, dwi'n quite licio'r arian, so, fe'n oce. Ie. Ond dyna di peth de, ond mae mond yn sortio fo allan i'r rhan fwyaf, i'r rhan lleia o bobl yn y top, lle mae rhan fwyaf o bobl yn y gwylod yn dechrau gwylltio ac mynd i ymladd yn ei erbyn o'n diwedd, a wedyn... O beth sy'n digwydd, mae'r gwasanaethau yn deud, y bai yr asylum seekers ydi o, na bai y grŵp yma ydi o, bai grŵp yma ydi o, so da ni'n mynd ar ôl y grŵps yma yn y trech nag yn, actually na, bai nhw ydi o, achos mae nhw
Mae'r arian i gyd yn mynd i'r canran anhygol o fach ma o bobl sydd ddim efo unrhyw fath at ymwylwydd am be maen nhw'n neud. Wow, da ni newydd fynd yn super dofn. Siwr o Yn yr after show. Yn yr after show. Mae Bryn di mynd â ni reit i lawn i'r ffynon. I'r gwylod. Reit. Drychwch ar y papur yma. Dwi'n mynd i rapio ni fyny rwan. Lapio, shit, gyfiael wneud hwnna. Drychwch ar yr holl bapur yma. Dwi'n mynd i lapio ni fyny. Ia, na felliant. Okay. Pawb di meddwl yna. Any other business rwan. Dwi'n lyfio'r datblygiad dros yr awr a ddwy. Mae da ni'n neud y sioe. Ceg ar ôl yn y botal. O, y botal gyfan o wy. My wow. good God.